Xanımlar həm mırzalar, kutub alın. Ortada Abbas Usnadinov. Ша, кірп беген вақта шапалақ ұрады адамлар деп еді маған. Ақыл берер данаға құтлы болсын тойларыңыз. Қазаныңда май қайнасын, құманыңда шай қайнасын, төріңде ақлық шаулық ойнасын деп келіп отырған Аббас деген тамада оң қолды көкірегіме қойып, Шымбайдың халқына басын деп, ассалаумалейкум Шымбай деп сәлем берсем, шымбайшыларым қарап тұрмай, уалейкум ассалам деп шымбайский бір шапалақ ұрам екен. Туған мәкен Шымбай қаласы, шық-шық жігітлері бар қолында сазы. Рахмет. Тақта көпірдің тойы дейді ғой, қайттан кіре қойын ғой, пайда шығын. Айтпайсыз ба соны, тақта көпірдің тойы деп, қайттан бастаймыз ау, Шымбайдың тойы деп жіберіп тұрмыз ғой бізді ортада. Алағайлылар олай болса, Шымбайдың емес, тақта көпірдің тойын ақжүзді абыроймен және бір мәрте бастайық, оператор жігітлер дайын болса, жібер музыканы. Открывай двери без ключа. Ассаламу алейкум, тахта гупы! Налетели как саранча. Чук-чак-чак-чук-чук-чак. Чак, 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 чак. Стал пугать даже багача. Тахта гупырдың шапалағы естілмей атыр ғой. Распытался как Джеки Чан. Рахмет. Тақта көпір сен менің жанымсаң, тақта көпір сен менің жеп отқан нанымсаң. Тақта көпірдің тойын басқарамын деп машина алдым, екі этаж жай салдым. Ілайым осы тақта көпірдің тойы таусылмаған. Енді мұш не болды ғой? Ассалаум алейкум әзіз меймандар, ассалаум алейкум дейміз және бір мәрте тойханаға келген жас үлкен меймандарымызға, құрбы құрдастарымызға, қадырданларымызға бүгінгі тойлар құтлы мұбарек болсын. Міне бүгін Елмұрат аға менен Мұхаббат апа елді халықты жинап Шымбайдың Мұзаффар деген тойханасында шындай шәдена той беріп жатқан екен. Бүгінгі тойлар оң болсын, екі жас бақытлы болсын, бүгінгі тойлар зор өтсін дегендер бір шапалақ қошемет ұрып қойсаңыз, бола ма болмай ма? Бола ма, болмай ма? Рахмет. Енді шапалақты ұрып атырсыларда, бірақ сіздер орныңыздан тұрмай шапалақ ұрады екенсіз, иә? Екі жас бақытлы болсын дегендер, орларымыздан тұрып бір шапалақ ұрайық. Кім орнынан тұрмайды, сол Елмұрат ағаны көре алмайды. Соның іші тар, сол тек ауқат жеуге келген ұсы тойға болған. Сол просто тойды сынау үшін келген да бүгін, отырыпты да содан кейін. Ал орларымыздан тұрдық па? Ата, хэнді хоқ, ата, хэнді хоқ. Рахмет. Енді әзір келін кеулер келген уақытта шапала қалай болады? Настроениесін қалай көтерейік? Қайт шапала құрашасыз. Ал келін кеу кірді, шапала қалай болады? Рахмет. Е, болады, жаман емес, зор, бірақ мына той бүгін бір мәрте болады, ағайын қайтып болмайды. Сіздер сол бір мәрте болатын тойдың қонақларысыз. Мына келін күйеулері жүректері шәукілдеп тұр. Арслан мені Гүлшада мощный болып қуанып қалсын. Келін күйеу кіргенде шапалақлар от души. Музыка шіберген ел емес. Кеттік ал. Енді тақтаң шапалағына сады ғой. Ханымлар менен мырзалар, күтіп алын. Өзгеше күн, өзгеше сәне Мұзаффар тойханасында Арсланбай Гүлшада. Тойлар мұбарек болсын дейміз. Қане қыз жігітлер тойды басайық, меймандарды бірге күтіп алайық. Ахай, ахай. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Вахэ, вахэ! Тойхан
Ana da güzel kızlar var ikin. Güzellikte birbirinin bay ikin. Toyhana da güzel kızlar var bolsa, toyhanamız gülenedi her daim. Toyhana da güzel kızlar var bolsa, gülenedi toyhanamız her daim. Yek jastın bakıt toyu toylansın, kubulsun toylarınız ey dostlar. Yek jastın bakıt toyu toylansın, şene bolsun toylarınız ey dostlar. Şapalak, ol şapalak hoşamette. Rahmet. Ça, kelin küller kegen vaqta bir zat qılamız dep kelse bebek qo, ne Salamat boğaysar, sağ boğaysar. Barcha mehmanlarga rahmet. Öz horlaryňyzdan turganyňyz üçin hürmet izetdi. Joqary darajada görsetgen üçin barchaga rahmet. Öz horlaryňyz elip oturup alsaňyz bolady mehmanlar. Mana oň gapdada turgan agayn tusgalar oturup ala goýupkan eken, ýa. Astanowkada turganday tura bermek goýuk. Bu ýerden marşrutam ötpeýdi, taksi sam ötpeýdi agaýlar. Oturup alamyz. Al, al erteň toý degenden başlap mal soýuga keler kassap, qoňsu qobaş uzun taslap jynalady toýxanaga. Toýlarymyz ötpesiz ötpeýdi, birbirlerge orun жетпейді, сонда да достық ауызбірсілік кетпейді. Ел Мұрат ағамыз менен Мұхаббат апамыздың шаңарағындағы Шәдияна тойларында. Ал қазаныңда май қайнасын, құманыңда шай қайнасын, төріңде ақлық шаулық ойнасын, және болсын тойларыңыз дейді. Ассаламу алейкум, құяшлы елдің періштелі инсандары. Ассаламу алейкум, осы тойға өзінің алтын уақытын бөліп, қарызөктің аржағы тақтадан ат терлетіп келген барша меймандарға бүгінгі тойлар жұғысылы болсын дейміз. Міне бүгін той иелерінің ортамызға мұрат етеміз. Тойханамызда, туырымызда тұрған күйеу баламыз мінекей Арсланбай, Гүлшада, сіздерді бүгінгі тойларыңызбенен шын жүрегімізден құттықтаймыз. Қолыңа қондырған құсыңыз мүбарек болсын дейміз. Ән мен ортамызға бүгінгі той иелері, яғни Арсланбай күйеу баламыздың Асқар таудай әкесі әмде ақ жаулықлы анасы Елмұрат ағамыз менен Мұхаббат апамызды ортаға мұрат етейік. Мархамат. Елмұрат аға, а Мұхаббат апа, келе қойын қанеке. Тойлар оң болсын. Елмұрат ағам қайда? Өзің жауынар, анаһарым, мені ойландар, сенің қырарың, яқында сені. Рахмет. Ау мына Елмұрат ағамызге батыр, Мұхаббат апамызге батыр, біреуі бір шапала құрайын демейді қойыналардың, ә? Ағайын ба өзі? Кімнің қонағы көп екен анықлап берейін ба сіздерге? Осы тойханада біздің Елмұрат ағам жақсы көретілер бір шапала құрсын қане? Ого! Мұхаббат апам жақсы көретілер орнынан тұрып шапала құрады. Мұхаббат Елмұрат аға, Мұхаббат апа, мінекей елді халықты жинап үлкен етіп той беріп жатқан екенсіз. Тойлар оң болсын, біреуі ай болсын, біреуі күн болсын, ортасында жұлдыздар жана берсін. Елмұрат аға, не настроение жоқ? Серьезный болып тұрсыз ғой. Өз түріңіз сондай ма? Әйтеуір екі жас бақытты болсын ба? Болсын. Үбірлі шүбірлі болсын ба? Болсын. Балалары көп болсын ба? Болсын. Бүгінгі той тақта көпірдің номер один тойы болсын ба? Болсын. Онда қайттан келің бар, екеуіңіз ана жақта. Маған мынандай серьезный болып кемең бар. Екеуіңіз ана қапы беттен қайттан келің, қолын ұстап ал жеңгемнің. А, ане, ойбей, наңғара талта. Ой, ша, поход кісіне өлеменді бұлардың мен. А, Елмұрат аға, азыр мошнеп шақыраман, ойнап күріңіз керек, баламыз үшін. Демек, әзімейме, алар, Арсланды үйлендірді. Осы күнгі дейін өзі жемесе де Арсланды жегізіп, өзі кимесе де осы балам үшін, қызым үшін деп жасап келген Елмұрат аға мен Мұхаббатым келгенде бір мошнеп күтіп аласыздар. Күтіп алың бүгінгі той иелері. Сіздердің қол шапала қошеметтеріңіз астында Елмұрат аға мен Мұхаббат апам келді. Ахей, әне. Шапала. Қосай тайып ендіше осын дай-дай ай. Ия кеші бауын қосын қандай ай. Тойларыңыз ағайым қотты болсын ай. Өлең айтып кетейін осын дай-дай ай. Қомыз құман ай, отта тұрған ай. Айын
Allah razı olsun. Şapalak. Bana kara apalar mı karası ağalar. Oradan durup şapalak ırtır. Köz simesin. Hemmege toy juhuslu olsun. Water bala koyun. Bugün Muzaffar degen toyhanaga kim kelip, kolu dastırhanga tigen bolsa ilayim. Jahınırda üyünde toy boğay. Na oğuğa gireyim de botkan abudrent balları taşkenge büjetke girip betkey. Şapalakta kattır botkalar ilayim. Üyünüzdün ışmen bayıp betkey sapa. Rahmet. Şapalakta kat durbatkalar apalardın pensiyasına pensiya kosulgay almayın. Rahmet. Al енді мен ортамызға Гүлшада деген келініміздің атанасын шақырайын деп тұрмыз. Мінекей, мың жылық құда болайық, жүз жылық күйеу болайық деп жақсы ниетте келіп отыр. Гүлшада деген келініміздің атанасы Әбдіқадыр құданы Тазагүл құдағайды ортаға мұрат етеміз. Мархамат, Әбдіқадыр құда, Тазагүл құдағай, тойлары оң болсын, келе ғой. Әне, нағыз қарақалпақша қосқан шығады Әбдіқадыраға. Әбдіқадыр құда, Тазагүл құдағай. Жандырақын саз еткен, қайла беріп маз еткен, әр назында бір пәрие, 90-да жаз еткен. Әр назында бір пәрие, 90-да жаз еткен. Ассалауму алейкум деп бір-бірімен құттықтап отыр мінекей құдағайлар. Ассалауму алейкум. Сәлем бердік, сәлем бердік. Ассалауму алейкум. Тазагүл апа, Тазагүл апа, Тазагүл апа, сәлем бердік. Ше қалай самасыз ба деп. Менен бір сәлемлесе қойын деп атпана осылар менен. Ал не арман кетіп барады со гүлдің арасына кірің кіріп тұрың берман. Ал құдалар оң болсын, құдағайлар оң болсын. Елмұрат аға оң болсын, Әбдіқадыр құда оң болсын. Аумин деп тұра бересіз бе сонда? Құдалар оң болсын деп атырман. Құда деген бір-бірін көргенде құшақлап бауырына баспай ма? Әне. Міне құда. Әне. Рахмет. Құдағайлар сілерге екі рет оң болсын. Екі рет. Музыка. О, әне. Жаларыңыз сау болсын. Рахмет. Екеу бір суретке түсір жіберш. Екі құдағай. Тап жаңағыдай құшақласыңш. Қайттан жаңағыдайға. Случайный фото. Случайный фото бақырам. Ой-ой. Рахмет. Болды ма? Бір суретке түсесіз болды ма? Қайттан бір түсе қойын. Жақылан, жақылан. Екі құдағай дейді, біздер бүйтіп суретке түспейміз. Екеуміз бір жүрек біз қолларымызды жүрек қылып бір суретке түсеміз дейді. Жүрек дейді. Сердечка дейді. Апа жүрек. Апа жүрек, апа. Асқабақ емес, апа жүрек деп атпа жүрек. Тап солай бір суретке түсір. Музыка. Еғана. Ең рахмет. Алла сыйласын, бірі мың болсын, мінекей біреулерінің ұлы, біреуінің қызы, екі жақсы бас қосып, мінекей үлкен шаңырақ көтеріп отырған екен ілайым, шаңырақлары биіктен көрінетін шаңырақ болсын, тамада сөйлеп атқан уақытта сөйтіп келе берің ауа, құлақтарына айта берің, әне енді мен ортаға бір пәтер беретін жасыл көніміз шақырайын, осы жерде біздің Елмұрат аға тараптан бір екі жас үлкен анамыз бар, осы инсандарды ортаға шақырайық, Бишегүл атлы жасыл көн апам бар, Бибізура атлы жасыл көн апамыз бар, осы екі апамыздың Әтиясын алайық, алтын алма дуа ал деген Бишегүл апа. Аман атасы мінекей. Аман атамыз, Бишегүл апамыз, Бибізура аналарымызды ортаға мүрет етеміз. Келе қойын ғана кей. Аман ата. Аман болғайсан. Кел ата. Ортаға кел аға. Бишегүл апа, Бибізура апа. Ярсына. Өзім тәртіплестірейін де менің жұмысым ғой енді. Аман ата дәл ортада тұрасыз. Бишегүл апа менен Бибізура апа екі шетінде тұрасыз. Одан кейін құдалар, әнекей құдалар өзінің орнында. Мына үстіч керек емес пе? Үстічке әкеп берейін бе шарт емес пе? Аяқлар ауырмай ма? Бір үстіч қалшы беріңізші жігітлер бар ма қызметте жүрген? Осы үшеуін отырғызып қояйықшы ортаға. Алла баракелі мінекей. Ортаға кел үшеуін. Сәл берім алау, берім алау. Апалар, жақылар, берім алау. Рахмет. Сіздердің аяғыңыз ауырғанша қошқардың басысынсын апалар аталар отырып алынған екен. Иә. Бадам бітті ма?
Ава біліп тұраман ғой апа, оң болсын әнекей. Ал енді мұны жасыл көлдер шақырдық, құда құдағайлар шақырдық, мұрындық атаменен мұрындық апанам шақырайық. Олардың бір жақсы ниеті бар, қызметі ілайым. Мұрындық атаменен мұрындық апаға да бұйырсын дейміз. Аралап ауыл аймақты, аралап ана ауыл аймақты мұрындық ата сайлапты. Азамат деген мұрындық атамыз бар, Лола атлы мұрындық апамыз бар. Келе қойын ғанеке, азамат ашаға оң болсын. Азамат аға, міне қау өтсе сен, құдалар бетке, ғанеке. Азамат аға ма бір шапала құрып отырың мұрындық атаға? Аха! Рахмет. Ал мінекі ұлыстың ұлы күні, жаратқан Алланың бір қалеуіменен, Алла несіп, міне бүгін еліміз тыныш, Құдайға шүкір, аспанымыз ашық, еліміз парақатшылық. Осындай күндерде мінекі Елмұрат ағамыздың шаңырағында шәдина той басланып жатыр. Ләйя, бүгін ялла тойында тұрмыз, Құдай қалесе әлла тойларында тұру несіп әлесін бәршеңізге. 9 ай 10 күннен кейін Асан менен Үсенгеге Елмұрат аға, Фатима менен Зухрагеге, Әмир менен Тимур келіп, егізек ақылықларының тойларында қызметте болу несіп әлесін дейміз де, той тілегімізді аман атлы жасыл көн атамыздан басайық. Аман аға, оң болсын, мархамат. Ассалаумә алейкум. Бүгінгі тойымыздың меймандары, тойларыңыз той қаласын. Мінекей Елмұрат баламыз бен Мұхаббат қызымыз балаларын үйлендіріп той беріп жатқан екен. Тойлар құтылма мүбәрәк болсын. Балаларымыз бақытлы болсын, өздерінің өніп өссін. Қала берді мінекей ағайын туысқан жорасылар келіп отыр, бәріне рахмет. Тойла той қаласын. Апазаным мінекей, сізді менің ақыларым өзімде көріп отырмын көбінесе. Не дейміз, шаршамаңыз әрқашанда бәліңізді аса берсін. Тойларда жүрсе берейік Құдайым. Балалар бақытты болсын. Саламат болғайсыздар, сау болғайсыздар. Мінекей айтылып жатқан тілектер әлайя Алла дәргайында қабыл болып, періштелердің құлақтарына жетсін. Құдай қаласа ұсылардың шаңырағына кезек, мұдам жақсы ниет тойға келейік. Құдай қаласа үйдегі жөргектегі боққа тайып жығыла берейік. Ақлықлар көбейе берсін, шаулықлар көбейе берсін дейміз де, Бишігіл апамыздан, Бибізура аналарымыздан байрам той тілектерін дауам еттіреміз. Аналар, тойлар оң болсын, мархамат. Ассалаумалейкум. Мына тойға келген қызларым, балаларым, құда құдағайлар, апалар, һәммеңізге келген қадемдерің қайырлы болсын. Алла Құдайым, осы менің балам менің қызымның тойы тойға ұласып, жүзі жарқын болып, басы аман болып, Алла қолдап Құдайым, дәулетлері аяғына оралып, нанлары қалың болып, жүзлері жарқын болып, апаздың айтқандай қос-қос қыз менен балалар етегімізге толып боғын жағып отырғай. Ал енді не айтайын, дүниедегі жақсылықтың бәрін тілеймін. Ізі қайырлы болғай, Құдайым жүзі жарқын болғай, гүжімдей саялы болғай, жүзімдей мигөлі болғай. Құдайым не тілесе Алладан тілегі қабыл болғай. Құдайым жеті зүриятына дейін, әмме келген халықтың баламның жеті зүриятына дейін қажылыққа бару. Құдайым мына үлкен маман иелері болу, мінекей имамны болу бәріне нәсіп еткей. Сіздерге де осындай тойларды жұғыслы болсын деймін. Алла той тойға ұласып, жүзлеріміз жарқын боп, басымыз аман боп, тойларда көрісіп жүрейік. Аппаз балам, аппаз дегенде аппаз екенсің, Алла көзден тілден аман бол. Құдайым Алла жүзің жарқын болып, тойларды тойға бірін біріне қосып, соны іздеп жүре берсін халық. Әмин. Шапала қошемет, біздің Бишігіл апа. Рахмет, құтлы болсын тойларыңыз, және болсын тойларыңыз. Тойханаға жарасадау нұр жамылған бойларыңыз. Қазаныңда май қайнап, құманыңда шай қайнап, төріңде Елмұрат ағамның ақылықлары ойнап, және болсын тойларыңыз дегіміз келеді де, Бибізура анамыздан той тілегі. Мархамат анажан, тойлар мұбарек болсын. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар. Мына ақлығымның, келінімнің қосылып жатыр екен Құдайым. Керегесі кең болсын, шаңырағы биік болсын. Бір елімізге белгілі бір үлгілі семьялардың бірі болсын. Мына апасының, аталарының жолын беріп, ұзақ өмір сүріп, бір бақытты семья болсын.
Мінекі, жасылгын аталарымыздың жолын осы күйі баламызға берсін. Жасылгын апаларымыздың жолын Гүлшада келінімізге берсін дейміз. Құдай қалесе Арсамені Гүлшада да сілердің жасыңызға жетіп, үлкен ата болып, ақ жаулықлы ана болып, ақылығының ізінен қуып жүреттіғын, нәхәм бір кемпір болсын, сол күлерді көріп жүре берсін дейміз. Енді құдаларымызға тілек нөбетін береміз. Әбдіқадыр құдамыз бар, Елмұрат ағамыз бар. Кімнен бастайын? Біреуінің ұлы бар, біреуінің қызы бар, ұлы бардың тойы бар деген, қызы бардың назы бар деген. Дұрыс па? Әзел-әзелден құданы құдайдай сыйлау керек. Әбдіқадыр құдамыздан той тілегі. Мархаматсыз. Ассалаумалейкум, мехмандар. Құдайым, мына бүгін баламыз бен қызымыздың қосылу тойы екен. Қосылған мен қосағарсын, тойы тойғыласын. Бір үлкен биік шаңырақ болып жетілсін. Мен ұлдаймыз. Той тойғыласа берсін. Рахмет, және де байрам той тілектерін дауым еттіремізді. Мен нәубетті Арслан күйі баламыздың Асқар Таудай әкесі бүгінгі мінеки елді қалты жинап шәдияна той бербатқан Елмұрат ағамызды ортаға шақырайық. Елмұрат аға, сәл жақылайымызды екі жасқа деген той тілегіңіз. Мархаматсыз. Міне, ассалаумы алейкум мехмандар. Сонда бүгін біздің шаһарымызда үлкен мейман, сол сыйлап келгендеріңізге рахмет. Келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Неліміз мына баламыз бен қызымыздың бақыт өйген, екеуі бақытлы болсын, қосағымен қосағасын, өз өзіне өніп өсіп, өбірлі шүбірлі болсын. Неліміз бақытлы болсын. Рахмет, көз істемесін. Құдаларымыздың екеуі де қаттыға салдамалы, серьезный адамлар екен. Көрдіңіз бе? Тілек айтқанда да, ал екі жас бақытлы болсын. Скоромный салейді. Осындай болу керек. Асқар Таудай әке деп атырмыз. Асқар Таудың ам тау болады. Осындай артымызда тау болып жүре бергейсер. Ал Мұхаббат апа, Тазагүл апа, бір адым алдыға сәл жақылаймыз қанекей. Тазагүл құдағайымыздан, Мұхаббат құдағайымыздан той тілектерін естіпесін алдын. Мен бүгін тойда басқа тамадалар қосап, аналар туралы қосық, ямаса аналар туралы монолог, ямаса болған уақи айтажағы меспен ағай. Тек бір өтінішім бар, бір тапсырмам бар, бір ілтимасым бар. Бүгін Мұзафар деген тойханаға өзінің анасын қаттыға жақсы көретін адамлар келген болса, анамыздың үрметіне бір шапала құрып қойсақ, бола ма, болмай ма? Рахметлер айтайын, қолынан ұслап, шәмензар бағларға кірейін. Құрметті қонақлар, жастар тойы, жастар тойы оң болсын, балаларыңыз бақытлы болсын, өздеріне өніп өссін, үлкен бақытты шаңырақ болсын, әмеге денсаулық тілеймін, осындай тойларды ұшырасын, несіп етсін, құда құдағайларға бәріне оң болсын тойлар. Ассалаумы алейкум, әзіз меймандарым, бүгінгі бала менен келіннің бақыт тойына жиналып отқан екенсіз. Рахмет, кеулеріңізге берсін, ұсой екі жас бақытлы болсын, құрбатқан шаңырағы беккем, керегесі кең болсын, өздерінен өсіп өнсін, түбі бір шақасы мың болсын. Әр бір сөрде келген құда-құдағайлар, кәсіплесілер, туған туысқанлары, баламның жора жолдасылары, әмменізге әзіз мен қоңсықобалары, рахмет, әмменізге. Сіздердің әр бір қадеміңізге Алланың нұры жаусын. Сіздердің әм шаңарақларыңызда ұсындай той болсын. Саламат қоғайсыздар, солардың арасында қоңысыларға әділіні бүлінді ғой, әзіз қоңысыларым деп атыр. Гілем сатсаң қоңысың асад, бір шетінде өзің отырасаң, алыстағы ағайыны жақындағы қоңысы дейді. Қоңысылар настроение қалай? Бір үйде бір қызал бар, жіптек шашын тараған, сол қызалға айта алмаймын. Тойда мына пул кетсе байдан кетсін дейді ғой. Пул кетсе кетсін, абыра кетпесін, отыра берің қоңыздар. Қазір мен Мұхаббат апама айтамын. Қоңсы қатыларға бір чистый материал жауыз жібереміз, еркектерге нөл сөмнен береміз деп атыпты да. Кім тойда шапалақты позитивный болып ұрып отса, Мұхаббат апа айтты. Үш чистый материал беремін деді. Арты қарасынан беремін дедіңіз е бағана, иә? Егер материал, патриал жоқ болса, мына телефонды беріп жіберемін, айфон, ізінде 6 ай кредиті бар, қуанбай-ақ қойың. 1 миллион 300 мың өзің сөйлеп алып не қыла бересің, айтып өр.
Барагел, анашалар, оң болсын. Чото, екі құдағай сәл басқашалау ма? Я, бір, мұшын испан негізі? Орыс-пұрыс қамадыңыз ба, апа? Оң болсын, құдағай, құдағайды көргенде бір құшақылап, бетлеріне сүйетін еді, ха, деп. Эй, жаларың сау болсын. Жигули, кум, крут, жигули. Эй, әнеге. Эслам дәлесе. Әләйім, аман боғайыз. Тез арада апа боғайызар, бабуля боғайызар. Эй, жүргеклерді жағы, беташарларды құдағалесе, бесіклер шайқа ботқан күллерге жете бергейіз. Күніменен тілек айтып атырсар, қызметі екі жаққа теңдей болсын. Қызметі екі жаққа теңдей болсын деп атыр. Қызметі үш жаққа теңдей болсын. Мұрындық ата менен, мұрындық апаға да қызметтері бұйырсын дейміз де, азамат мұрындық атамыздан той тілегін естейік. Мархамат. Ассаламу алейкум, бүгінгі той меймандары, мен жасыл көлеміз жасыл тілек айтты, тілектілері Аллаға енді бір қабыл болсын. Елмұрат ажағамыз, Мұхаббат кішеміз, ұл-қызларын үйлендіріп отыр, ұл-қыздары бақытты болсын, үлкен шаңырақ, Тақтакөпірдің менімен деген шаңырақтарының бірі болсын. Осы жерге жиналған меймандарға да тілегім сол, үйлерінде той, дастарханларында ауызбіршілік болсын. Рахмет. Құрметлі меймандар, құдағайлар, апалар. Қайнаға шеше тойларыңыз оң болсын. Тойыңыз тойға ұласын. Балам мен қызым бақытлы болсын. Екі жаққа теңдей мерімлі қызмет етсін. Тақтакөпірдің ең алдыңғы семьяларының бірі болғайсыз, Құдай. Ендігі жыл ұялы тойында отырғаймыз. Әме қара көздердің үйінде жақсы ниетке тойларға барғаймыз. Мінекей жасыл көлдерімізден, құдақ тоғайларымыздан байрам той тілектеріне сыпалдық. Аталар, апалар, және бір мәрте бәршегізге тойлар мұбарек болсын. Енді рұқсат берсеңіз, бір орларымыздан тұрамыз да келін күйеулердің қасына барайық. Оларды бүгінгі тойларымен құтлықлап, маңлайлардан сүйіп, айнан айналар оң болсын, бақытлы болсын деп бір суретке түсіп айтсақ, иә? Бишегүл апа, станция, пожалуйста. Биші апа, бүгін настроение қалай апамда? Күшті. Күшті ма? На Арсланның тойы керемет боп, әдемі боп өтсін бе, әлде простой боп өтсін? Ойбай, әдем бұл өтсін. Ма, дейді. Онда, бұлай қылайық, Биші апай, сіз менің бір ойын ойнық. Қаз мен сізге қай тілде сұрақ қоям, сол тілде жауап беріңіз, е ма? Білмейм ғой. Ау, ұрып тұра бер, мен өзбекше сөйлесем өзбекше, қазақша десем қазақша. Кеттік ал, біріншісі өзбекше. Авалам бар, ассаламу алейкум, азиз дабыра қатнашшылары. Мана бүгін Елмұрат ағамыздың ойласыда, шүттай кәтті тантана той бөлепкенде. Бишегүл анамыз қамма нәрсеге, таярмысыз? Таярмын. Ойбай, әй, әй. Охо. Еші аузын толтырмайды, таяурман деп. Енді қазақша. Ау ағайын, ұлыстың ұлығына ақ түйенің қарны жарылып, Елмұрат көкемнің отбасында осындай керемет той болып жатқанда, Бишегүл апай, барлығына дайынсың ба? Ойбай, дайын болғанда қандай? Мама, өзбекше қазақша. Өзбекше мен қазақшан судай ғып шыбыған ғой апам. Орысша. Еще раз добрый вечер, дорогие дамы и господа. Сегодня незабываемый прекрасный день, потому что у нас сегодня Арслан и Гульшада, они женился. Наша дорогая красавица Бишегүл. А вы готовы? Наша победа? Люди, да? Наша победа, Дима? Победа боса победа. Английский. Кеттік. Today is the best day in our life because today Арслан and Гүлшадаң wedding party. Our dear grandmother. Айтпа. Айтпаса. Айтпа өз айтады. Our dear grandmother. Are you ready? 1, 2, 3, 4. Why, why? Why, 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 why? Өз рафа. Рахмет. Ауыз жұртық трикоды өңгірігі тапы. Мұшын егі дәтінеді. Енді ең последнее. Құра бермей қосу. Китайский. Қытайша. Аузыңа не кесе жібере бер апа. Еш кім түсінбейді. Менен былғаймын, сенен былғай бер. Кеттік апа. Арслан Гүлшауда. Рахмет апа. Қыздың жасын сұрамайды дейді, бірақ мен сұрағым келіп тұр. Неше жастасыз? 18 жаста. Шапала қошамет. Аналар аман боғайсар. Ал енді ойнап келін күйеудің қасына кет қанеке. Той болса Биші апамның тойындай болсын. Жібер музыкаңды. Әне құда құдағайлар оң болсын. Жібер. Бара келді. Ел Мұрат ағамыздың шаңырағында басланып атқан тойлар мұбарек болсын.
Birinciden süymеген төсек жаман о. Ер жігіттің бойында болмаса өнер. Бәрі жақсы көрінер алғашы ғой о. Күміс құман ай, онда тұрған ай. Айнан айым көзіңнен асып жұмған ай. Бекзаттарым ай, жекзаттарым ай. Жекзат болып ауылыңа кел жатқаным ай. Тойлар олар екесі деміз. Саламат болғайсыздар, мінекей келін көйлерімізді құшақлап бауырларына басып атырды. Еселікке суреткедігі түсейін деп атырмыз. Бүгін тойымызда Мон Лайф студиясы операторы жігітлері. Неше жылдардан бері Шымбайда қызмет көрсетуден шаршамайтын. Тек қана қызметтен Шымбайда емес, Қарақалпақстан Республикасының барлық қала хамде районларында қызметтері бар. Өзінің оператор составын, өзінің фотографлер составын жүді күшейтіп қойған профессионал дәрежеде арзан қылып той түсіріп беретін. Мон Лайф студиясы бүгін тойымызда қызметте. Естелік үшін фотосуретлерге түсіп аламыз. Диджей Аджи. Басылансына, басылансын. Бүгін тойың басылансын. Басылансына, басылансын. Бүгін тойың басылансын. Келін күйі кіріп келеді. Бақыт тойың бүгін басылансын. Келін күйі кіріп келеді. Әне болды. Жасыл көлдерімізге рұқсат, құда-құдағайларға рұқсат. Өз орларыңыз елеп, ар қайын отыра берсеңіз болады. Жасылар тойымызды бастаймыз. Арсан әмде Гүлшаданың өміріндегі бір мәрте болатығын тойда мазалы торт тағамларын өз қолларыменен безетіп, өздері бір-біріне мазалы торт тағамларын, яғни мұхаббат тағамларын таярлауға таян тұр. Мархамат, торт тағамлары тайымыз Арсан Гүлшада торт тағамларының жанына жақылаймыз да торт безеу мәресімізді бастайық. Мархамат. Келесің бе, сені сүйсім қасыма, келесің бе. Нелесімде, мен үшін әмесіне, көнесің бе, көнесің бе. Сен менің қарым, мен бол күзім үшін сөзім. Көйлеріміздің масалы торт тағамлары тайын боламан дегенше, Арсанның жоралары шампан виноларына шықпайы берсеңіз болады. Күйі баламыздың жоралары бар болса, бір жорасы бар қанеке шампанды ашып, стакаларға құйылып, ленталары байланған ба, олардан тексеріп қойсаңыз болады. Лента кесетін қызлар тайын тұрамыз, ә? Тойлар мұ барек басын. Басталғаннан жарым деумен біткен жылы мекенім сүйіп кетемін ғашықтар әлеміне алып кетемін үстіксіз күткенім менің өттегім көктемгі қызғалдақтай өміріме көктемін маған керегі сенем дегенім бұл менің жүрегіме мәңгілік белім. Сені де жалғыз және келесің.
Өміріңіз торт тағамдарындай мазалы болсын. Торттанды шиірінен шекер перзентлердің ата-анасы болып жүре бергейсер. Марқымат енді торт тағамдар тайымысы Арсланбай Гүлшада бір-бірімізге торт кесіп, өз қолларымызбенен мазалы мұхаббат тағамларын бір-бірімізге нәметсек болады. Бірінші ол басылайды Арсланбай күйеу баламыз. Марқымат. Шашлар тарам, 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 сөзлері дарам, дарам, дарам. Көздерімді бағашла, мүтәжбен жаным саған. Шашлары тарам, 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 сөзлері дарам, дарам, дарам. Көздерімді бағашла, мүтәжбен жаным саған. Барлығынан кештім ярым білсең, құшағымда мұйық тартып күлсең. Арманым жоқ өмірлік болсам жанымда. Бағышла, өмірім сен барлығым деп келдім. Я рахмет, келін күйеулеріміз бар өмірлік бақ тілейміз шаңырағыңызға. Көтер батқан отбасыңызға ешқашан көз тимесі дейміз. Ал енді шампан винолары болмаса да салқын ішімдіктеріміз бар. Кока-кола, фанта һәм тағы басқалар. Марқамат, салқын ішімдіктерімізден келін күйеулеріміздің стакандарына құйып ленталарын байлап берсеңіз, мен Арсланбайдың қарындастарының бір қарындасы керек болып тұр. Лента кесетіңіздер тамада ажығаңыздың қасына жуырамыз. Кім лента кесетінет? Келеміз, музыка. Арсланбай. Эппо. Келе бол. Рахмет. Қансайық, е? Атыңыз кім? Шахризат. Шахризат. Нешеге шықтыңыз? Алтыға. Молодец. Өзің шықтыңыз ба, я біреу шықып берді ма? Өзің шықтың ба? Ауа. Молодец. Кел, жақылла. Тақма қайтасыз. Не қайшыңызға не? Қайшыға не? Где қайшы? Лента кесетон қайшыңыз қайықта? Қайшы тауып қайт бар. Музыка қайшы. Қайшы қайда? Мұна сумкының ішінде тек өтік жоқ қой, басқа заттың бәрі бар ғой. Молодец. Қайшы, пайшы, ақша, һәмме зат сол жерде тұрды. Ал, тақымақ айтайық, олайық болса. Кеттік. Мен бараман, бараман, қолыма қайшы аламан. Ажаған менен кішімнің бақыт тойын ашаман. Ешкім шапала құрған жоқ, көрдің ба? Неге кейін айтайын ба? Қатты айт, қорқпа. Бақшада тұрғандай, мен бараман, бараман деп қатты айта бер. Кеттік. Мен бараман, бараман. Мен бараман, бараман, қолыма қайша аламан. Ажаған менен кісемнің бақыт тойын ашаман. Яттак, музыка! Ой, молодец! Рахмет.
Muzaffar toyxanasına qança kişkini ballar gəgən bolsa, Arslanbaydın sonça onları, sonça qızları olsun deyimiz. Həm de jaslar toyumuza basandıramız əziz mimalar. Kelin köylər öz orlarınız deyilib oturup alsanız boladı, jaxsı oturun, jaxsı keul keypiyyətdə oturun əzizler. Bərçinizgi jağımlı işte, bugünkü toyumuzda aşıq deyip jariyalayımız. Muzaffar restorana administrasiyası şükütlerden ötünüş, ortamızdağı qızıl afarmeliyini jollarımızda alıp tasasanız. Sebebi toyğa gelgen mimalarımız həz edib ortan толтырып ойнайжак. Бүгүн Арслан Кевуламыздын өмүрүнө шадияна той, тойлору өзүнө кутлу мубарак болсун дейбиз де. Бирок бүгүнкү тойдо бир зат болмайт агайлар, ортага чыгып туруп Арслан эй көргөө деп бакыруу жогунан агайлар. Ондай тилектер баягынын тойлорунда калды. Азыр скромный солидный болуп столдорго барып интервью алынады. Сол вакта тилектерди айта бересиз. Ал менин подарком бар эт, автобусум кетип калажак агайын, эй тамада бала берменге деген зат жок агайын азыр. Подаркалерибиз болсо келин күйдүн столуна барып тапшыра бересиз келин күй. Өз орларымыз елеп отырып алсақ болады. Жастар тойымызды басаймыз. Мен өбетті Музаффар тойханасы музыкант солист жігітлеріне тапсырайын. Тойлар обалыңыз. Шырағыңды шақ-шақ ярым басыма Ойна тұрғаныңды көріп айран қалыпқан Ойна-ойна нүгарым ойна Қызалдақты тақ-тақ қара шашыңа Шырағыңды шақ-шақ ярым басыма Ойна тұрғаныңды көріп айран қалыпқан Ойна-ойна нүгарым ойна күн шығар айырмасын қарақалпақ балаңа қызғалдақты тақ-тақ қара шашыңа шырағыңды шақ-шақ ярым басыма ойна тұрғаныңды көріп айран қалыпқан ойна-ойна нүгарым ойна қызғалдақты тақ-тақ қара шашыңа шырағыңды шақ-шақ ярым басыма ойна тұрғаныңды көріп айран қалыпқан Ойна, ойна, нүгарым, ойна Қызғалдақты тақ-тақ қара шашыңа Шырағыңды шақ-шақ ярым басыма Ойна тұрғаныңды көріп айран қалыпқан Ойна, ойна, нүгарым, ойна Қызғалдақты тақ-тақ қара шашыңа Шырағыңды шақ-шақ ярым басыма Ойна тұрғаныңды көріп айран қалыпқан Ойна, ойна, нүгарым, ойна Тойханамызга келген барча меймандар, оюңузга ухарга баракет болабыз. Тойлор, тойлор болсун. Барча той меймандарды бир кечке барбат, оюңузга ухарга. Эй! Тархмары, Галинхи, Ваюрмаке,
Әрше той дейбаларын ойын зауқларға мәрекет қаламыз, тойлар тойлар қолатыстан, уахай! Тойханамызда хажы аналарымыздың үрметіне Қауразым ләзірінен доғым өтеміз әне Хажы аналарымыздың атынан әне Уақы өшіңіз әне Арқамат тойханамызда хажы аналарымыз Жатқарды тойларымен құтықлайды Уақы Дәуіре кетуш, дәуіре кетуш Қанат жазып мұсалы күш Ойнағалары болады құш Шауыр әзімнің ләзгесіне Құяш білән тарашады Күргені көздері қамашады Шоқ ойнаған ерашады Шауыр әзімнің ләзгесіне Шоқ ойнаған ерашады Шауыр әзімнің ләзгесіне Шауыр әзімнің ләзгесіне Hacı analarımız koylar mı yıktıklaydı? Әтеміз жәнеді жасыл күн апа ағаларымыздың үрметіне, Әй, хашы аналарымыздың үрметіне, Тойлар, тойлар қоласын. Яныңа сала беремен, Жаныңа бара беремен, Бақытты сыңа айланым, Қона беремін Мұхаббат жоқ, жоқ, жоқ Деме жаным Сен үшін күйі жана беремін Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ Деме жаным Жаныңа бара, бара беремін Мұхаббат жоқ, жоқ, жоқ Деме жаным Сен үшін күйі жана беремін Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ Деме жаным Жаныңа бара Құрметті жәнеде Арсанның жорасы Исламның атынан ойыншақтарымыз жәнеде Арсанның інісі Нориктің класстастарының атынан Құрметті жастар боп қосыларымыздан Арсанның жорасы Исламның атынан
Кешсі бәлі! Арстанның әлесі Нориктің класстастарының атаны. Налетели как саранча. Стол богаче, даже богаче. Раскидался как Джеки Чан. Тут такой красавчик, тут такой молодец. Мужиком можно стать мальчик, мужиком станет отец. Кто такой уйти в пути? Открываем двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче, даже богаче. Раскидался как Джеки Чан. Арзанның жорасы исламның атнаны. Арзанның әрісі Нориктің класстастары ұшамыз. Тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Арзанның жора жолдастары ұшамыз қане, жорасы исламның атнаны. Арзанның әнісі Нориктің класстастары ұшамыз. Нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Мен есім Бекболат, но меня все знают так. Бір қыз келер назданып, шашлары жиналып, менде қалдым қиналып, салланып, ойланып. Бір қыз келер назданып, шашлары жиналып, менде қалдым қиналып. Айқын толқынларындай, ұйқарым қауазындай, ақсың гүлге ұқсайды, ерке қыздың назындай. Айқын толқынларындай, ұйқарым қауазындай, ақсың гүлге ұқсайды, ерке қыздың назындай. Салланып, ойланып, бір қыз келер назданып, шаштары жиналып, менде қалдым қиналып, салланып, ойланып. Шашлары жиналып, мен де қалдым қиялып. Аққу қанат шайғандай, күлге шырай қонғандай, алып қашпа жүзіңді, таста жүрек бойғандай. Қанат шайғандай, күлге шырай қонғандай, алып қашпа жүзіңді, таста жүрек ойғандай. Салланып, ойланып, бір қыз келер назданып, шашлары жиналып, менде қалдым қиналып. Салланып, ойланып, бір қыз келер назданып, шашлары жиналып, менде қалдым қиналып. Және де осыларымызды Арсанның әнісі Нориктің класстастарының атнаны. Жастар ба қостарымыздан дауым өтеміз. Зима 200.
Саламат болғайсыр, ойнаған аяқ қолларын шаршамасын әзі меймалар мәнекей. Мұзаффар тойханамыздың астағамлары тартылыма дұртты. Бәрші меймаларымызды отырып, ауқатланып алуға шақырып қаламыз. Жастар тойы және бір мәрте құтылымы бар ек бұсын. Бәрші меймалар өз орламыз елеп отырып оламыз да, біз жастар тойымызды және де давам еттіреміз әзір мархамат. Келін кеулерімізбен фото суреттерге түсіп алғаннан кейін өз орламыз елеп отырып оламыз. Біз сауға саламларымызды, конкурсларымызды бастауға тайымыз әзір. Тойлар мы бар ек бұсын, мархамат. Аққан дария алса алсын, сұлу қиапасын, қаусылмасын мұхаббат, жетер мұхаббат. Сені іздеп ауылдан ұлаттымай, жүрегім ау мен сені ұнаттымай, қаусылмасын мұхаббат, айтайын да айтайын, өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. Алыс, алыс, қарайыз, ярды қайдан табамыз, жетелеген арманға қоса барамыз. Аққан дария асын, сұлу қиапасын. Саламат болғайсыр, ойын зауқылар өз жұмағына жетті. Енді мінерде бір приз болады екен де, призда подаркілерге бір қарап жіберсем, Глен Дайсон фен, Глен Ути шок, еркек балалар үшін тек нандай сақал алатын бар екен болған. Приз женский приз болсын деп ойлаған ба, бұлар қайдан білейін. Еркек балалар үшін нандай мұрт қырғыш бар да болған. Қағанның бәрін аңғарса, қымбат бағалы жағдай фен. На, Дайсон деген емес пе анау? Дайсон ба? Мама, 1.5 миллион тұратын ау, молодец. Екі үштік Дайсон бар екен. Тойға келдік, құрық айтпаймыз, үйге Дайсон подарка алып қайтайық. Арслан баб пенен Гүлшада тайын болса, бір келін күйеуді ортаға шақырып, бір екі тарап жарыстырып, самый позитивный қонақларға подарка берейік. Келін күйеу босаған болсаңыз, 1 минут ортаға келіп кетеміз. Мархамат. Открываем двери без ключа. Суретке түсіп жатыр, босын. Арсан бабаға, Арсан бабаға, Арсан бабаға, суретке түсіп болғаннан кейін кетесіз, аға яқшы ма, кішімді алып призді бастаймыз. Суретке түсіп болғаннан кейін музыка шығып еді. Шындай пайда болды мұхаббат жаным, есіңде ме йом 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 йом, мұғыр тамшылар том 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 том, сені қолыңдан ұшлап аста байлап, жүрегім шу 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 шу, айт сені есіңде ме йом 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 йом. Рахмет мұғыр тамшылар. Мұхаббат апа, баламыз келемен деген шу өзіміз ойнап тұра берейік, келің ортаға. Мұхаббат апама хәммен танитын шығар ау, тек Арслан баба емес шығар, мұхаббат апам өзі таниды иә. Мұхаббат апа мына призларға деп қарап тұрман, хәммесі женский подаркілері ғана екенсіз да. Утюшок, фен, Дайсон, мужск айтып тұрмын, тек мұрт қырғыш болған. Аңғарса мұрт еркек, қай жерде де еркектің қадірі жоқ ау, ажаға мұрт қырғыш. Так, былай қылайық, құдағай апамыздың аты кім еді? Мұхаббат.
Kudakay yapamız. Tazagül. Çakırsanız kele mi? Tazagül apa. Tazagül apa. Rahmet. Hazır taza gülapa kegenin giyin, taza gülapağın übetmen sizden übetin şarıstırsak. Mınalarda übetke apkalayık özümüzden ana kımbatlaularını özümüzge alıp arzalmalarını anayalıqızge menemelen ya. Biz elbette barı ya toydu kızdır boynap bir ya. Kim bar Arslan Baptar hepten ortağa birinci bop. Samay pozitivni ağayın eli kete biri 7 yaştan 70 yaşta deyin kim çağıramız? Есен. Есен, музыка, Есен кеш. Есен тай. Келі бұл. Рахмет. Таза Гүләпа, ектәрет жарыстыр батырмыз. Арсан Баб пен Гүлшада суретке түсіп отырыпты ғой енді олар. Қолы бос емес. Есен, мұхаббат апаңғасына бар. Ау. Қызметтеген Расул. Қызметтеген Расул. Сонда ойнаған кемей тұр ма? Есен ойнамай ма сонда? Яға бірінші Есен ойнасын, кейін Расул шақырамыз. Демек, таза гүлапа, сіздер тарептен ортаға Гүлшаданың абыройын, сіздің абыройыңыз көтеріп тұрған позитивный қонақ керек. Сіздер бетте бар ма бір? Есен деген баланы ойнап жар салатын ғой. Ортаға кім? Бар. Кім еді, кім еді? Наргизаны шақыр. Наргизаны? Кім ол Наргиза? Қызым. Kızı Nargiz müzik al Nargiz ağız. Kudakay tariften Nargiz. Hani Nargiz. Hop kaydı da tengin men gana. Sen jarım sen gana. Senden başka hiç kim yok. Kızıl olma kızıl olma deymu derdim olgan Nargiz. Kolların uzat kolumga bağrım tırma Nargiz. Асықпайды ғой, үпкісін ұстап, а дүши. Отырыспаққа кеткендей болып, Есен аға мынау албырап басылады ғой, кел, қорқпа, қорқпа. Қорқпа, жезде пезде деген өтпейді. Қорққан болсаң айт, қорқтырпан деп болды, конкретно қорқтым де. Арслан Баб жібер, қаш. Арслан Баб келді, музыка, келе бер. Ал кластастар қайда? Рахмет. Арслан Баб мамасының қасына, Гүлшада мамасының қасына. Екі тарап жарыстырып көрейік. Ал, бірінші раунд. Диджей қосып қояды. Кім жақсы ойнаса, соған призбенін алып қаламыз. Кім слаби сол ойыннан шығып кетеді. Неше жылсыз? 89. 89. Есентай неше жыл? 2002. Ананайн, ананайн. Сеоным өзімнің 2002 дейді. 17 сағат ойнау жоғынан. 10 секунд уақыт. 10 секунд. Кім күшлі, кім шашып тастайды, сол қалады. Бірінші раунд. Кеттік ал. Мынау міне бір қатты. Мынау міне шарапат. Бұлар менің достарым. Сау жүріңдер, саламат, саламат. Ауыл жақты аралап, аралап. Сөздер айтсам шамалап, шамалап. Еркек біз ғой бұл сөздерім. Аманат, аманат. Hey! Мынау міне парақат. Мынау міне шарапат. Бұлар менің достарым. Сау жүріңдер, саламат, саламат. Ауыл жақты аралап, аралап. Сөздер айтсам шамалап, шамалап. Екеуіңізге де рұқсат. Мына қойып тұр, мынау сізге, мынау сізге. Маған андай бұндай слабилар керек емес, а. Жыртып ойнайтын. Арслан Баб, өзің шақырш. Лағып кететін жоралардан шақырш. Ағайын, ортаға шықса өзін істей алмайды. Кім? Шездем, Расул. Расул Шезде. Ал көрейікші Шезде. Музыка, Расул Шезде қайда? Расул! Шезде! Жібер! Жизди, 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 кирик, бизди. Ой. Мынаң түрі айбат қой ағайын. Мынаған қарап тұрып прикол айтуға қорқасаң ғой. Ассалаумалейкум. Уалейкум. Біз ойласыңшы үш қызымыз пенен кім шақырамыз? Кім? Кім шақыратын болдық? Гаухар кіше. Гаухар кішеміз бар бізде бірге. Гаухар! Что-то куда кайтар еп слаби лаума дедім, я. Ешкім шықпай атыр Гаухар, ал барма біз дербет отадың Гаухар қаяқты. Қорқан болсаң айт шықпай ат ой. Гаухар! Сама, жиналысқа кешіп кеткен кетсіз ғой, не қылып өте бердің Гаухар ашпа. Гаухар ашпа, сразу айтайын. Мына жігітті ұталатын болсаңыз, ойынан яқ слаби ұта алмайман десең, мынаны алып кете бер. Мына жігіт ұтаман деп тұрсызды. Қорқпа, қорқпа, менен қорқып тұрпан. Түріне қарамай ойнай бер, түрі сондай сәл қорқыншылау. Ал, 10 секунд уақыт, екінші раунд, кеттік ал музыка.
Шымкенттің қыздары зың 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 Саммайкум. Не қағарат, не қта. Мене қауа қашай бе, тұр кете бер арман қарай. Мама, манан ойнағанын көрдіңіз бе? Не бұжили Расылды, жезден отатын ешкім жоқ. Таза күл апа, шақыр біреуді, апазор боп қабат. Кім? Ясарды. Кім ол? Қызым. Ойнай ма? Ойнайды. Тандырын шығара ма? Шығарымы керек. Музыка, Миясар, кет қал. Бар ма сонда, Миясар? Yassa! Şiver, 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 şiver! Hop, hop! He, he! Oyna! Yeah, yeah! Şakmış koluna evin adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Mına kısır asıldığın şükür. Түрді бермейді, серьезный боп тұрады, ойнаса айырып тастай береттік. Так, танысайық, атыңыз? Миясар. Қай ерден? Нүкістен. Нүкістен. Расул қай ердікі? Нүкіс район. Нүкіс район. Ұталамыз ба? Көрем сен. Егер як ұтыламан дейді мұсыз, алып кете берін. Як ұтаман дейді мұсыз, ойна. Қады кетпен алып кетейін, як. Шибер кеттік музыка. Открывай двери без ключа. Мужиком станет отец. Кто такой ульти-пути? А, ты что ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Қарама, кете бер. Үш адамды ұттығы. Не вужили мұна тойханада Расыл дұтатын ешкім жоқ. Не вужили таза гүл апай. Не вужили Гүлшада. Кім бар Расыл дұталатын бар ма? Жүрегінде оты бар. Құдағай тәреп болу шарт емес. Мұна шығытты мен ұтаман дейтін адам болса ортаға шысын. Дайсын фен бар. Бар ма? Қоңыслар бар. Келеміз. Қоңыслар. Ландыши. Адыши. Сразу айтайын, қандай қосыққа ойнай жақсы, и қалай ұта жақсыз? Қандай қосық? Любой. Любой. Ләзге пәзге. Ойнай берем. Кете береді. Ұтыла ма? Ұтылады. Ауа, мұнау қаттайды. Кеттік ал! Янжымлары қашында. Ойбай! Янжымлары қашында. Шыме, опа! Өзіне жай ашында. Расуш! Қызды жай ашында. Қайылғалам башында. Салам алейкум, міне қағарап өте береткеніз. Жезде, сенденім зорлар бар. Шапала қошымен жездеге. Яқ, саған ол, сен ой, на, түсінбей атыр, ойынан шық беттің ашыға сен. Рахмет, ал, зордан зор шықты, кім бар? Мама айтады. Нако. Кім? Наргиз. Нако? Нако? Ишқат. Міне, о, міне, о, о, астен, о, міне қап өт, о, мұнау прием бар, не өт, сен ерді. Наргиз атып. Наргида, қай ерден? Тақтакөпір. Тақтакөпірден. Сіз қай ерден? Тақтакөпір. Тақтакөпірдің қай ері? Өзі. Өзі сіз қай ері? Көшем ба? Отыр, отыр. Қайсы көше сонда болды? Қандай қосық қойсам ұталасыз? Түсінбедім. Қандай қосық қойсам ұталасыз? Любой. Мына қорқып тұр маған шықты иә. 1 2 3 4. Кеттік ал. Арабский танец. صاحبي كلمني وقال لي انزل لي رايح نسهر رحنا قعدنا اداني الكاس قلت له بلاش انا مش بشرب طلبت عصير انا مش بشرب ما طلعش عصير انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام
болсын, жақсы ойнатты келді, шапала құрсын. Накоға шапала. Кім күшілі? Теңдей. Теңдей дейді. Так, кім күшілі? Мен. Мұна қорқып тұрды, мұна бешара, не өзің. Кім күшілі, Арслан бап? Екеуі де бірдей. Екеуі бірдей емес. Конкретно айтайын, екеуі бірдей емес. Қоңыслар күшті болып тұр. Және бір шанс шашпа. Осыда слабый болсаң шығып кетін. Және бір қоңыс. Музыка, кеттік ал. Ал, кеттік ал. Өзбекше. Оппа, Арслан. Жіпер, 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 жіпер. Оппа. Жіпер, сегір. Стоп. Наргиз ашпа, қапа болмаймыз. Рахмет, Наргиз ашпа. Зордан зор шықты. Мына қызға просто шапала құрып қой керек. Ешкім танымайды. Ортаға шығып жақсы ойна батыр. Кім бар? Ал, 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 ал. Атабек. Кім о бол? Атабек, ағайын. Ағайын Атабек. Ал көрейік ал. Ағайын Атабек. Ата, ата, ата. Ата, Атабек. Бек, бек кетті қане. Ерунда ма? Оны ұтамыз ба? Ұтамыз. Ұтамыз. Мынау жаман бірақ. Жаман ойнайды мынау. Нешінші жыл Атабек? 2002. 2002. Ұталасыз ғой. Қандай қосық? Фарқы жоқ фристайл. О, фарқы жоқ фристайл. Анау мынау деп. Қайна батыр ғой. Ортаны ашып тұрады екенбіз, ағайын. Ортаны ашып алады екенбіз. Ешкім түсірмей ақ қойын. Ешкімге көрінбей жатыр дейді. Ортаны ашып алайық. Ойнап бола қойсын деп едім ғой. Ал ойнап болды. Ортаны аштық. Музыка шибер. Болмайды ойынды. Жігіт күшті дегенлер ұрсын шапалақ. Қыз күшті дегенлер. Қоңсам жаман ойнаған жоқ. Қоңсы жаман ойнаған жоқ. Қоңсыға шапала құрып тұрың. Енді бұл фристайл болғаны, қыз бала болғаны ойна. Бірақ достойны ойнады. Біреу музыка. Және біреу беру керек қоңсыларға. Рахмет қоңсы. Шапала қоңсылар. Молодцы. Ал, зордан зор шықты. Атабек тұталатың кім бар? Но су ішіп алып алды жаным. Ауқат жей басын ішсен. Палау бер тез ана салат палатымен. Бар ма Атабек тұталады осы жерде? Жүрегінде оты бар. Ей, қаш дейдің кім бар? Үшкеден санаймыз. Бір, ешкім шықпаса чемпион. Бар ма? Кім? Тұрсынбай. Тұрсынбай? Тұрсынбай, братишка. Тұрсынбай, інім дейді. Атабек, ұтылатын уақытың келді, Атабек. Аха. Атыңыз? Тұрсынбай. Ұталасыз ба? Смела ма? Ашаға, смела деш. Бәқ олдың әнші. Қорқтың ба? Ә. Ұталамыз ба? Ұбат десеш, кіттің бала ба? Ұбат десе, ұталамыз ба? Ұтамыз ба? Шімер кеттік ал. Ал кеттік ал. Атабек молодцы. Өй, мынау, Тұрсынбай. Не болды, Тұрсынбай? Қой аға, қой аға, қой аға. Дым келісіп атқан жоқ, қой аға, қой аға. Тоқтап тұр. Қайсы қосқа ойнай аласың? Саған фора болсын, қайсы қосқа ойнай аласың? Мынау лезгенге ойнап тұрды да, айта қой, қайсы қосқа ойнай аласың? Зарубежный. Зарубежный. Аяма, сақалыңнан айнан айын, аяма, тандыршық. Шімен, ал кеттік ал. Атабек, Атабек, опа. Көшедегі шара пара пара. Эй, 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 бері қара бұл қап қара шымкен, көшедегі шара пара. Bring the action. When you listen to the club, You're gonna jump in the arms. Болды. Сен ұттың жаным, ма. Мына нұста, ассен қырып сырғаным әне қағарап, әй, молодец. Не өжеле ешкім шықпайды. Болды ма, қоңсылардан ұтылға. Не өжеле, а, кім? Вала, ықлас. Ықлас, ұталмайды ау, ықласам. Ұталмайды, ықлас, ұталама сен. Бірмей Жүрісі құданың жүрсін деп, мынадан келдім ғой деп тұрмын. Салам алейкум, атыңыз? Алейкум салам, құдия. Ықлас, былай ықлай. Мен мына подарканы берейін. Е, ықлас ол емес па? Қане ықлас? Жаным, жаным. Тай, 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 тай,
Ego, мағанам амалық керек, сағанам амалық керек та. Қайсысын сайлап кете бересің бе, я ұталасам ба? Дайсынды да қансап кетем. Дайсын да қансап ке. Ассалауму алейкум, аға. Атыңыз? Ықылас. Тойына кім боласыз? Елмәттің бажасы. Бажасы. Ұталасыз ба? Құда қалайша қолан кезе. Қолчай, қолчай. Қаржан үйнәйміз. Давай, е Алла пісмілі абырой берге, шалап айтаң рух қолағай. Аумин. Дакансама? Құда қалайша. Кішеме дайсына бересен бе? Полный. Кішем қаяқта, мына кісінің өмірлік жолдасы қане? Қане, бір ой, я тұра бер болды. Мынан қара. Сен ойнамай тұрып, мына инсанның үрметі үшін, мына сізге, мына от души. Һәр бір күшлі еркектің артында күшлі әйел болады дейді. Молодец. Жаным, қарныңнан ойнан, ойбай, ойбай. Абайлаш, Атабек, абайлаш, жаным, қарына қарама оң. 1, 2, 3, 4 She's crazy like a fool. What about me? Секір, секір, ықлас. Секір, секір, ықлас. Мама, мама, ықлас. Ойбай, ойбай, ықлас, секір. Шиппер, шиппер. Опа, опа. Үстіне құлап кетер ау, үстіне құлап кетер ау, жаным, астында қап қоярсың ау. Брат, тығылма, брат, өзіме дистанция болсын, яқшы ма? Қорқпа, менен қорқтырпан, қорқпа, қашып-қашып ойнай бер. Бас! Ал кет! She's crazy like a fool. Ықыласына пайдер шығайды! What about daddy? Атабек! Ықлас! Камерашыдан сұрайын берге. Конкретні қайсы? Атабек. Мобилографтан сұрай, қайсы? Атабек. О! Фотограф қайсы? Атабек. Ұрайық ба шығын, шыққа шығарайық қойым, а? Және бір қосық болады. Атабек, я достойны ойнап тұр. Мен Атабек жаман көріп атқан жоқпын. Мына бала неше ұнытты, бірақ класс необычный болып кіріп келді. Және бір қосық аямаймын. Кет! Асфер! Аспанда тырналар барады, айларда жылдарға толады. Ата-ата! Жасы 18-ге толғанда, балалығым артта қалады. Жүмер! Балалықты еске алармын, жылдарға жасқа толармын. Атабек кешапалақ енді. Сонда да күшейіп баратыр мынау бар ма? Сен айтшы тойдың иесісің ғой, қайсысы күшті, қайсысын алып қалайын, қайсысы слабый? Осы жерден ғой. Ықыласаған. Ықыласаған алып қалайын ба? Мына керек емес па? Енді деп ала. Нанғара, нанғара жанау ағайын. Бұл финал, қоллар артқа, қоллар артқа. Қоллар артқа. Көз алдыңызға келдіңіздер қорасыз. Мына тауық қора. Ортада дәм бар. Дәнге таласып танысып ойнап жатырсыз. Қораздардың образыменен. Неше жылдың қоразы? 76. Ойбай жаным. Мынау қораз емес, мынау үлкен бір зат болып кеткен. Мынау неше жыл? Шөже. Шөже. Чип-чип чөжелерім, чип-чип-чип-чип чөжелерім. Менің таудай чөже. Ойбай. Ау қой. Қораздардың образымен. Атабек, сен қолыңнан келеді. Ықылас, аяма. 1, 2, 3. Ой, бай, ой, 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 ау, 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 мама. Ал кім күшті енді? Ой, бай, бас! Ахей! Бас! Шоқы! Стоп. Паталог, шапалақ ұру керек. Атабек, інім, шапалақ қошамет, Атабек жан. Той қызу керек, отыр інім. Рахмет. Мен сен шығар жібермеймін. Просто той қызу керек. Жаным, жаным, тауым, мамасының күттай баласы өйсе. Мына кісінің үлі ұзын адам бар ма ұстойғынада? Ең ұзын аға, ұсы аға болып тұр. Бар ма?
Bizim ıhlas cizliden uzun kim var padar gibi remin? Var mı? Boyu uzun, lü boy adam. Afitsant pa foto... Bakram! Sen boyun uzun o kiş. Kimnin boyu uzun? Hıy! Dur! Şan, vay vay, hay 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 hay, bratan koy koy koy, rahmet, fotoğraftan amızın boptur. Al, aman aga, ne deyiz, birinci oranga stoyup ba, bere birik ba, eşkim jok ba. Ooo! Эфирде Каракалпак ММА. Оң капталда атыңыз кім? Кайрат. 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 Кайрат неше жыл кайрат? 83. 83. Хамди шеп капталда қарсы алаңға шыға тұғын. Ықлас палуан. Рахмет. Ықлас. Рахмет, шошаңлама. Hem de usta toyğınada ağır salmakta yeni bir insan var. Ol Tamada'nın DJ'ye acık vermenge. Panda verge panda. Müzika kaç bizim DJ'ye atar. Obruz beni. Wow wow wow. Canım canım. Uy uy. Canım canım. Ülkeysen sunday bolasan senem. Üşüğün süpür turunş. Üşüğün süpür turunş. Fotoğraf süsüş üşüğün. Ağır salma kilogramda Karakalpak sanım. Rahmet. Mana kişilerge padarga bermeyek oyundan çıkar jiberuge bolat. Bere bereyim ba. Bizim DJ edi go. Allah bolsun. Şapalak Ajinyas. Rahmet. Как ты думаешь? Кайсы күчлү? Япа. Ага, келин. Келин. Яшыллы келин. Бир косук болот. Ким жаксы ойнойт? Бүгүнкү мен мына тоюмда барма, ар түрлү адамды ойноттум, бирок мынау потолок болуп тур. Ауыр салмакта ортага чыгат, ким күчлү болсо солот. Кайрат ага. Азыр бирөөнө отулт десем, мына жерде таман болуп таяк жеп калсам, мен бирөөнүн бир шапалагына кулайман азыр барма? Расын айт. Кайрат па, ыхлас па? Азыр шей теңдей, жана бир музыка жибер. А мыналар өшүп калды уже, болмайт да мыналар уже. Нормально болуп калды, ыхлас кашы. Суу бер ыхласка, суу тиз тиз суу. Кайрат ага нормально го. Кишеме дайсын керек го, кымбаттайсын да мынау. Болду ма отказ ба, Кайрат чемпион ба? Және бір қосып кеттік финал. Бір қосып ал ағайын. Кім күшлі болса, бір дайсын менен бір фен кетеді. Кім слабый болса, арзан подарка алады. Финал бір шапала қошамет. Екі ағама бірдей қылып, қане бәріміз бірге шапала қошамет. Музыка. Финал. Кайрат ажагам экинчи орун шапала кошуна дур турабыз. Кайрат ажагам. Рахмет. Биреу, экеу токтоп тур. Кишеме, кишигирим сауга, кызларга үшү. Тоюмуздун чемпиону. Биринчи орун. Алван. Батыр, ықлас деген күйеу баланы ұдатын кім бар? Кім бар? Ал өзің шықшы, ал жүр, ал өзің шық, көрдің. Шықалсам ба? Бар ма? Бар бар дейді, я қой енді. Аманаға шығасы ба? Аманаға қорқты. Кім? Жұмысына коллектив. Коллективтен? Шахрух. Шахрух, ай яғау. Шахрух деген бала бар дейді. Қай шахрух? Тоқтап, өзім беремін, беремін. Әлі болмасын. Шақырып түрек қане. Шақырып. Аш. Жаным, жаным, жаным. Қос ту өшір, ойнап көте бір өт мамаса. Салам алейкем, Шақырып яқшымысы, Салай ашымы. Қайырдан келдіңіз? Самарқан. Самарқанттан. Самарқанскиға өзіміздің тақта көбірдің шапалағын көрсетек. Тақта көбірдің шапалағы мынандай болады. Таяр мысыз?
Korkusu yok mu? Korku yok mu? Yok, korkusu yok. Yok, korktursan o zaman. Korkandan telefonda benim. Hı. Ağayın! Samarkand protip! Tahta köpürme. Karı, ey, karı hüsek, ey, karı hüsek. Akit, akit, kama, tuttur, oyna. Sonra anangara, asten, kişime beri batırın. Kişi, asten bildirmeyi al, kişi, kişi, kişime beri. Samarkand protip, karı hüsek! Birbirinden şireli, hey! Yaptım zireli, birbirinden şireli. Yürüyün bağa gireli, yürüyün bağa gireli. Kızıl güller tireli. Maladis, mihman ya karzaklar, mihman, rahmat. Sağ bolin, salamat bolin. Berberem, şampiyon kara uzik, klas birinci oru. Dami tu cosita, dami tu cosita. Rahmet. Ay. Дайсынның біреуін бердік, екіншісін береміз бе, бермейміз бе? Демек, мұхаббат апаға сұрау. Өзінің күйеу баласына екі дайсын береме, бермейме? Бере берік ба? Или ойлап көрек ба? Және ойнап көрек. А болды мына, ойнап жарыспайды. Мен бүгінгі тойда бірінші орын деп дайсын бердім, жеңгем науқасына. Алла разы болсын. Бірінші орын, ықлас. Шабалап. Сейчас, подойди, отка. Опа! Люблю больших. Люблю бомбастых. Люблю больших. Кішем, астен әкетіп барады. Не қызыр, не қызыр деп, не? Ей, шаным Алла. Рахмет. Енді ағайлар, бүгін негізінде приз біреу болу керек еді. Екеуі болатын болды. Бірінші орынды ықласқа бердік. Біздің мұхаббат апайдат. Мына приздан ойнатшы берді. Демек, ортаға кім болса сол шықса болады. Демек, ойнаға призға шығама дейділер, келеміз шықпаймыз дегілер, отырамыз. Кеттік ал. Бар ма? Екінші приз. Біреу, екеу, үшеу. Және кім бар? Төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз. Он. Он. Хәме бір-бірінің қолын ұстап аламыз, тез-тез. Хәме бір-бірлерінің қолын ұстап алсын. Хәме бір-бірінің қолын ұстап алады. Домалақ боп, я? Молодец. Ал, сіз ойнамайсыз ба, құда қайтар еді? Ойнашыш, Күлчатағың абырой үшін ойнашыш. Я, қолыңыздан шықпа. Хәме бір-бірінің қолын ұстап аламыз. Хәме домалақ боп ұстап аламыз. Демек, қараң. Бірінші орынға дайсын қағаларға простой соға болады. Ойынның шарты диджей қос қойғанда осы домалақты ұстап айланып ойнау керек. Болғаны. Қолдар жібереміз, айланып ойнаймыз. Кет музыка. Айлан! Жаным деп күлінарам, күнде саған барам. Оп! Сенден қабар жоқ қой. Малап сай! Менен салам, мені сен алдама. Барам десем барам, ахэ! Сүйдің сені күлінарам. Молодцы, енді шарты айтаман. Диджей қос қояды. Хәмме күрікті айланып танцы ойнаймыз. И музыка түйісілген уақытта мен екі десем екі адам, үш десем үш адам құшақласып қалу керек. Кім құшақласа алмайды, сол ойыннан шығып кете береді. Түсіндік қой? Дайсын керек болса бір-бірімізді жақсылап құшақлайық. One, two, three, four. Кеттік. Шаршама тек шаршама. Аяқ қолың талса да. Жібер. Айланып ойнаймыз, айланып, айланып, айланып. Аяқ қолың талса да. Үшеу, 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 үшеу. Шығар тұста, біреу шығар тұста, біреу шығар тұста. Кімі керек емес, біреу шығар. Үшеу деп атпан. Айнан айн. Қара футбол күн ойынан шығып кетеді. Қапа болмаймыз, қара футбол күн шығып кетті. Дәлші кеттік, ойна. Ахэ, ау. Ау, мұнаққа бір адам көп үші, мұнаққа. Төртеу, аха, ең далада қап қойған шық бөдеді, ең далада қап қойған шық бөдеді. Жанам, дейді жүрі қой. Рахмет, әстін кете бір. Ау, сегіз адам қалдық, дәлші кеттік. Айлан, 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 оппа, қаса, Америка, солта. Қалматыға бойыз келес, жейгені сухарик. Бұл-бұл құстардай сай үшеу деп атпан, үшеу. Аумалар, жүре берің бір-біріңізді құшақлап, аумалар. Коллектив қызық емес шығып кетті. Молодец, үш жігіт, үш қыз. Домалақ тұстап алың, домалақ тұстап алың, домалақ. Бағана күрік тұстап алың, аха. Дәлші музыка, кеттік, айланып. Алматыда пойыз келеді дегені сухарик. Алматыда пойыз келеді дегені сухарик. Егер мені сүймесең, пожалуйста, уходи. Егер мені сүймесең, пожалуйста, уходи. Четыре татарина, четыре татарина. Бесеу!
Аузына ұрып жүр ғана, біреу-біреуінің аузына ұрып. Аха, бесеу деп атпан, бесеу. Құдай, сен қорқтың ба? Айнанай өкпелеме, сол керек. Дұрыс қой, езіліп қаларсаң ақұдайымдылардың арасында. Дәлші кетті! Дайсын кімдікі, дайсын кімдікі? Ашылып, ашылып ойнан, ашылып, ашылып. Ашыл, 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 ашыл. Ашыл. Әй, бері қарап, ұлтан қарасын кет. Оп, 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 оп. Екеу! Ана көрдің бе, Атабекті көрдің бе, қасетші оқ анаң қара. Шоғыран болса да анаң құшақылап жүр. Өк пөлеме. Ал, екі қыз, екі жігіт. Ашылып тұрып аламыз. Жаңады тығылмаң, яқшы ма? Ашылып, ашылып ойнаймыз. Кеттік ал. Айла. Бірінші орын кіптікі. Оппа, асса. Асса, оппа. Оу, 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 оу. Қыздар өтергіші сен қыз. Біреу. Ау, біреу, хай. Ал біреу десең өліп барадыр бір-бірін ұстап. Дәлші. Опа! Үшеу! Үшеу! Қоңсы, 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 қоңсымау. Рахмет. Ал енді әзір білес қо. Екеу дейміз. Екеу дегенде қалесең мынаны, қалесең ананы. Жаным, Атабегің машыны. Дәлші. Аял парас, ешлігімні, әстасам жер. Орсу бұлан қолар едім бір жанонны. Тегімәслігі анық бұрса, хам кемінге. Опа, Атабег! Малахонны сивар едім, малахон. Екеу! Анаңғара, анаңғара, қасет жоқ бұларда. Ауна құдағай тәрептен кеп отыр ау деген зат жоқ. Рахмет, құдағай тәрептен кеген женгеміз. Екі сауған аласында шық кете бересіз. Ең соңғы шарт финал. Демек, ең соңғы шарт кімнің мұйы жақсы дейді. Қызлар азанда ұйқыдан тұрып боп, не жағат бетіне? Крем. Крем, қандай крем? Қазір. Тональный? Яқ дейді бір, аға, қандай? Басында ұмып алып мен жуып алады. Ұмып, аға, сөйтіне қап? Сөйтіп. Еріңге не жағат? Олар кейін. Ооо! Аға, ең ба, я қой тұр, ұйқыдан тұрды, не қылады, ұйқыдан тұрып боп не қылады? Басында ұғыт ұйзақларын істеп алады. Яға, ұйқыдан тұрып істемейді ғой, сен бірінші ұйқыдан тұрып боп не қыласаң? Мен ба, тұрамын, туалет кешам. Туалетті қос ба, ұйқыдан тұрып боп не қыласаң? Төсегімде не ма? Сен ұйқыдан тұрып боп не қыласаң? Деп тұрады, телефонға қарайды. Әне, телефонға қарайды. Демек, финалымыз женский боянатығын затлар. Бірінші орындайсын. Женский боянатығын затлардың аты жақылан. Кім күшілі сол отады? Кеттік. Тональный. Тональный. Тушонка. Қандай? Туш. Блеск. Блеск. Умывалка. Умывалка. Крем. Крем. Помада. Помада. Сыворотка. Қандай? Сыворотка деп. Ой-бей. Мен білмеймен ғой мына затты. Аха. SPF. SPF. Не? Бір. Қазір. Екі. Крем. Екі арым. Тин. Пудра. Пудра. Пудра ма? Гидрофильное масло. Вай-вай-вай-вай. Өлдір. Бірзатный маска дейді. Ай, сорама. Сорама. Аха. Лицевый маска. Лицевой маска. Тушты ана айтты, болмайды. Туш айтылды. Бір. Екі. Екі ярым. Тональный айтылды. Екі ярымның ярымы. Не. Лак, лак. Лак. Сол лакты өшіретін. Молодец, Атабек. Лакты өшіретін. Құн. Лакты өшіретін қазір. Бір. Мынан немен бояйды? Шаш бояйтын. Шаш бояйтын. Құн. Соң қына варианты. Қына. Әй, атлары бар красқының. Қара, бірзат, бірзат деген. Ең арзаны екілер деген. Бір. Палет, палет. Палет. Гарнир. Гарнир. Қазір. Бір. Екі. Духи, духи. Духи. Духи дей. Парфюм. Парфюм а? Тонер. Қандай? Тонер, тонер. Нөй ол? Сонда изат, олан бетке жағатын ұхот бұй. Но біліп тұрттам мен исатын білмейдің не? Тонер сон. Тонер. Дезодорант. Да? Дезодорант. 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 Бір. Екі. Үш. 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 Қапа болма, братчика. Оң болсын. Бүгінгі тойымыздың чемпионы. Бағана бірінші призді айтып еді. Дайсон үшін до конца деп еді. Шапала қошамет. Атабегініміз оң болсын.
Негізі дайсын үшін емес, Арслан үшін дәкен саяды ғой. Молодец, Арслан бап шорасы үшін бір шабала қошамады. Әне Арсланның шоралары. Рахмет, келеке өз орламыз еліп отыр болсақ болады, жасылар тойымыз болса дауым едеді, біз болса бәрші меймаларды ойын зауқларымыз ғамыра дедіміз, біраздан соң келін кейіл валесі болады. Оған дейін бәрші меймаларымызды ойын зауқларға ғамыра деді қаламыз. Мен нөбетті Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист еліміздің қалқы, халқымыздың жақсы күлдеріне той тамашыларында қызметте. Айтты онда, айтты жібереміз. Ортамызда келін кеу валесі болады кен арнайы келін кеу валесін айты үшін ортамызға Қарақалпақ эстрадасының әжәйіп жылдызы Бахадыр Рызымбетов тойымызда мейман деген. Арслан Баб, Гүлші Адам, Мархамат, өз орламыз еліп тұрып аламызды. Сіздер үшін Бахадыр Рызымбетов тойымызға мейманда әзер. Мархамат, әжәйіп лазер шоуларымыз тайын болса, ортамызда келін кеу валесінде тамашылайтын оны уақыт жетіп келді. Хазыр түсіреміз. Мархамат, ұстазымыз Бахадыр Рызымбетов тойымызда мейманда. Ұстаз, мархамат. Құрметті қанымлар мен мырзалар, ортамызда келін күйі валесі болады. Одан соң жастар бап намаларымыз қала берсе, тойымызға келген бәрші қонақларымыздың той тілеклеріне естіп атырмыз. Енді Арслан бап үшін, Гүлшада үшін, Бахадыр Рызымбетов ұстазымыздың да екі ауыз шерін той тілегі бар. Одан соң келін күйі валесін сілер үшін айтамыз деп атырды. Мархамат ұстаз, тойлар мұбарек. Ассаламату. Ассаламу алейкум баршаға. Тойлар мұбарак болсын. Жастарымыз бақытлы болсын. Халқына қалаулы, еліне елеулі үлкен шаңырақ болсын. Рахмет сіздер үшін ажайып келін кеу валесін тамашалаймыз. Тауыз құстай сен таранып, ортаға шықсаң доланып, қошқылығың жанды алар, тұрарман мәдәт соранып. Ай малайым, ай жүзіңен, үріп тар болдым өзіңе, үміт тарман мен өзіңен, ләйлі бол жаным өзіңе. Ләйлі бол жаным өзіңе. Таусылмас менің дымарым, ойнайын түсіп ойына. Танса да қызың тұмарым, тағып қой жаным мойныңа. Таусылмас менің дымарым, ойнайын түсіп ойына. Танса да қыздың тұмарым, тағып қой жаным мойныңа. Айданда ару шамалым, Қуасы болған сөзімнен. Сидірсен қанбай құмарым, Ләбі қаймағым өзімнен. Айданда ару шамалым, Қуасы болған сөзімнен. Сидірсен қанбай құмарым, Ләбі қаймағым өзімнен. Тауыз ұстай сен таранып, ортаға шықсаң доланып, қошқылығың жанды алар, тұрарман мәдәт соранып. Ай малайым, ай жүзіңнен, үріп тар болдым өзіңе, үміт тарман мен өзіңнен, ләйлі бол жаным. Өзіме Ләйлі бол жаным Өзіме Саламат ол, жасарымыз бақыт болсын. Тойлар бар, шығым бар, қосайызды.
жай бойын зауқларымыз ана бұтарымызды біріміз. Той елер атынан қосылар саздар. Бір дана, бір дана, бір дана, бір дана.
қыздар қазды тойлар бақшаға барбысын. Тимур ағамыза на тойлар бақшаға мара қосайсы. Шаралыңда назы татлы сезімлерден бар өзалық көрінеді көздерімнен ешбіреге жеңілмеген жүрегімнің мұхаббаты сене кезең өзілеп жүрген шайдаман мен саған шайдаман керек емес жолыз қаймаған сен шейлен арманым екенсең жүрегіме дәркін жайлаған шайдаман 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 керек емес жолыз қаймаған сен шейлен арманым екенсең жүрегіме дәркін жайлаған сыбырлаған самалардай жүрегіңе жүрмен жақын бара алмай сүйдім деуге сәтлі пұрсат таба алмай делбе болдым ұшқың менен жаным талай шайдаман мен саған шайдаман керек емес жолыз қаймаған сен шейлен арманым екенсең жүрегіме шайдаман, шайдаман, шайдаман керек емес жолыз аймаған сен шейлен арманым екенсең жүрегіме дәркін шайдаман керек емес жолыз аймаған сен шейлен арманым екенсең жүрегіме дәркін жайлаған шайдаман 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 керек емес жолыз аймаған сен шейлен арманым екенсең жүрегіме дәркін жайлаған Салама атуынлар әзі, тойлар марак болсын. Бақадыр Азымбетов қызметіңізден болды әзі меймалар, ойнаған аяқ қолылар шаршамасын деймін. Санаулы минутларға өз орламыз елеп отырып алсақ, ортамызда мехрибан анажаларымыз үшін таярлап қойған сауға саламларды тапсыруға тайымыз. Арсан бабамды Гүлшада келін кеулеріміз тайым болса, Моллай студияс операторы жүгітері өз орларымызды елеп алсаңыз болады. Мен микрофон жанларына Бишегүл анамызды, қала берсе Құдағай апамыз, Тазагүл апамызды әмде мұхаббат аналарымызды ортаға шақырып, келін кеулеріміз тарапынан тапсырылатыған сауға саламларды тапсыруға рұқсат сұраймыз. Мархамат Бишегүл жасылкен анамызды, мұхаббат әмде Тазагүл Құдағайларымызды ортамызға мұрат етсек, тойлар мұбарек болсын. Қалсана өзі жеме-жегізді Мехір менің аппақ сүтін емізді Тілің шыққан кезде ана дегізді Әлпеш демес ешкім сені анаңдай Әлпеш демес ешкім сені анаңдай Қазагүл апа келін, Құдағай апамыз микрофон жолларына жақласаңыз болады Жаралғансаң мені жарату үшін, дүнияның әлеміне тірішілік тарату үшін. Перзентім деп ұйқы білмейсіз таң ату үшін, түн ұйқыңызды төрт бөлгенсіз мехрибан анамыз. Мінекей Тазагүл апамыз келді. Бишегүл апамыз қаяқты кен. Мұхаббат анамыздың қайненелері, өзінің аналары. Бишегүл анамызды ортаға шақырайық. Жасылкеніміз Бишегүл апа келмей тұрып, мен аналарға сауға бере алмаймын. Бишегүл, жасылкен анамызды ортамызға мұрат етсек. Мархамат. Жанымды арнадың бәрі де Сенің арқан ана жан Ана жан Ана Ана жалғыз ана Жарық өмір сыйлаған Жамандыққа қимаған Ана Ана деген ғана Маңдайымнан сыйпаған
айтпаған жылы киіп жүр балаң. Жұмақтың келді сенің табаныңның астында, тоғаның арқасында бағыт қонды басыма. Мен үшін орны әзіз мемалар күніменен мінекей Елмұрат ағамыздың шаңарағында, Мұхаббат апамыздың шаңарағында бүгін шәдияна той. Арсан бапты, Арсан бап үзірлі болсын, кешірімлі болсын. Күніме Арсан бай, Арсан бай деп сөйлей беріп біз қатемізді кешіріп қоясыз. Бұл дүниеде әмі бенде ғой, қателеспейтін адам болмайды дейді ғой, ешкім идеал емес. Сондықтан әзіз мехрибан анажаларымызға бүгін және бір мәрте құтлы болсын айтамыз. Бешегүл апа, алдымызда осындай үлкен ана болып аман жүргейсіз. Міне бүгін ақлықтың тойы деп атырсыз. Шаңарағымыздың ұйтқысысыз, шаңарағымыздың басысыз. Мінекей мен бағана гүлді кімге берсем екен, екі дана гүл алынған кімге берсем екен деп тұрғанда, мен айттым бірінші болып Бешегүл апамызға. Мұхаббат апамыздан анамыз, бірақ дегенменен өзінің қайненесін, өзінің қайнатасын жақсы көріп, үрмет етіп, сыйлап, басына көтеріп қойған адамға жәннат бар деген екен. Сол жерде Мұхаббат апамыз айтып атыр, Аббас, гүлді маған бермесін, менің қайненеме берсін деп атыр. Себебі өзінің қайненесін, өзінің анасындай көретұғын. Осындай инсанларға бір шапала қошамет ұрмастан әлі жоғаға айлар. Барыңызға шүкір. Мінекей мен тұрғанда, қайненем тұрғанда маған жол болсын деп осы жерде де қайненесінің алдын кеспеген ана жанымыз Мұхаббат апа. Елде қалта гап бар, қайнене менен келіннің топырағы бір жерден алынады дейді. Құдайым осы Гүлшада деген келініміз ам сізді өзінің басында көтеріп, анасындай жақсы көрсін. Мен және бір мәрте халқымыздан өтініш етемін, араңызда анасы барлар, анасын жақсы көреді ғойлар. Менің анам дүниедегі ең зор ана деген қонақлар келген болса, бір минут орларымыздан тұрып шапала құрттырсақ бола ма? Маэстро музыка, мархабат. Қол шапалақларымызды қаттыра қыранамыз, аналарымыз аман болсын. Арсан бап, мархабат. Табысларым тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы. Сен тауымсаң сүйер арқамды, ана жаным барыңа шүкір. Анам деп жаз төккелер аз ба, бауырқым боп шөккелер аз ба. Мехір көрмей өткелер аз ба, ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда бақытымда өзің. Шапала қошамен барыңа шүкір. Қаншама рахмет, ана жаным барыңа шүкір. Айтсам да аз, қаншама рахмет, ана жаным барыңа шүкір дейді. Дұрыс айтылған. Қанша рахмет айтсақ та, қанша біз оларды қуантсақ та аз, бізге берген мехір үшін, бізге берген ақ сүт үшін аналарымыздан мыңнан мың мінетарымыз. Келін аналарымызды ортаға алып бір сурет келісіп қойсақ, иә? Келін баламыз, мінеке күйеу баламыз шетке шығып та ана жанларды ортаға алайық. Арсан бап, Мұхаббат апамыздан ортаға алып келін ана жанларымызбенен естелікке суретке түсіп аламыз. Маэстро. Әруазды үйреткен палапаңа, жүрегі бір ұман мехірге толы. Бір өмір тербетіп алақанымда, көклерге көтерген анамның қолы. Рахмет. Әруазды үйреткен... Қорларымыз елеп тұрып аламыз әзір. Анажаларымыз, бақытымыз ғаман болсын. Бешегүл апа, бағана келген уақытта Аббас балам қайсыңыз деп атырып едіңіз. Настроение қалай, көңіл кейфият қандай? Жүзіңізге бір нұр жауайын деді апа. Бағана сәл бір баса-басалау болып тұрып едіңіз, қазір мошный болып тұрсыз. Әмесе сөйтіп денсаулығыңыз менен құда құдағайлардың алдында аман болғайсыздар. Мына қолыңыздағы гүлдей болып ашылып апа алдымызда аман жүрің. Құда қалесе шаулықтың тойына жеткесең апа. Ал енді мен микрофонды Арслан бапқа беремін.
ата анасына келген меймандарга, һәм дә усынчама кара көзләргә кию баламыздың жүректөрдән чыккан иң яхшы тилекләре бар. Арсланбап, рахматсыз. Иң беренче ата анама, апама, сулудан ашбаларыма үлкен рахмәтләремне әйтәмен. Су су дәрәҗәгә җиткизгән өчен анама, акеме үлкен рахмәт әйтәм. Икәтте баккан маган рахмәтләр әйтәйен, кулымнан услап, шәмен зар бабам. Той тилекләрен жалғастырамыз және де мен той тилегін осы шаңыраққа келіп бақытлы боламан деп емес, осы шаңыраққа келіп бақытлы қыламан деп, осы шаңырақтың ұрпағын көбейтемін, әулетін көбейтемін деп келіп отырған көзал келініміз Гүлшада келінімізден де бір той тілегін естиміз. Қол шапалақ қошамет ақ келінге. Мархаматсыз. Осы біздердің осындай бақыт күнімізде қуанышымызды бөлісіп келіп отырған екеніз, хамбеңізге рахмет. Ең біріншіден болып отырған қайнатама, қайненеме, екі үлкен енем бар, Аллаға шүкір, бәріне рахмет айтаман. Біздер үшін хамме затты сілеп атырды, басым жерге тигенше иілемін. Екіншіден өзімнің атам мен апам бар, папа мама демен. Сол уақытқа дейін айтпағанмын, бұдан кейін айтпайтын шығармын. Сіздерді қатты жақсы көремін. Ата-анамның жоқлығын білдірмей жүргеніңізге үлкен рахмет. Келін түсті салты ғой бұрынғана. Шапалақ, молодцы. Біздің үйге бір ендай бұрындының. Ақ ниетпен аттаған босағасы. Ағарып тұр әлекей шамылдыға. Ауыз біршіңізге, селасыңызға еш қашан көз тимесін. Той болса, Елмұрат аға мен Мұхаббат апаның Бишігүл апаның тойындай болсын. Енді ресторанымыздың барлық шырақтарын сөндіреміз ағайлар. Ілтимас, мына светлердің бәрін өшіріп, бір мониторға қарап жіберейік. Және бір сауғамыз бар еді. Мархамат, хәмеміз арқамызға бұрыламыз, құрметті ата-аналар, әмде диққаты барымызда. Музафар рестораны мониторларында осы шаңырақ үшін, осы инсанлар үшін, әмде Арслан Баб, Гүлшада үшін және бір әшайып сауға тайын. Мархамат, келін кеулеріміздің мұхаббат тарихын бір керекте тамашалауға шақырайық. Аш! Ноябрь 2022 жыл. Менің өмірімнің түбегейлі өзгеріп кетуіне себепші болған күн. Губы сладкие, как мед, растопили сердце лед, и во мне теперь живет любовь. До рассвета полчаса, пробуждаюсь ото сна, и в душе моей весна проснулась вновь. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая и судьба моя, люблю тебя я до луны и обратно. Красивая история, и между нами все невероятно. Красивая и судьба моя, люблю тебя я до луны и обратно. Твои райские глаза, словно птицы небеса, я лечу за ними сам по небу. Я в
тебя одну влюблен, этим чувством окрылен. А может, это просто сон, но только наяву. Красивая история, между нами все невероятно. Красивая, ты судьба моя. Люблю тебя я до луны и обратно. Бәрше меймаларымызды мархмат енді ойын зауқларға мәртет оламыз. Мархмат сұраулары бойынша қосыларымызды Арсанның жорасы Сандыбектің сұраулары бойынша мархмат. Арсанның жорасы Сандыбектің атынан мархмат ойын зауқларымызға мәртет оламыз. Арсанның жорасы Сандыбек тойлармен құлайды. Достарымызды Нориктің МШС жора жолдастарының атынаны. Нориктің МШС жора жолдастары Ерланның атынаны, Абуктың атынаны. Дауым етіп қаламыз. Твой мималар ёшамыз, Нориктің бәрше класса сосара дына мархабат. Эмше шоралар ёшамыз.
Абылтың атынан, Ерланның атынан мархымат. Бақидың атынан, Ұлған Нұрнияз Ешамыз. Жәде қосыларымызды мархымат. Бәрше Каспес осылар атынан, Алматы Тақта Көпір. Таксистер атынан мархымат. Үсен ағамыз бүгінгі тойлар мен оқтықлайды мархымат ойқынамызда. Бәрше таксистер атынан ешамыз. Үсен ағамызды атынан мархымат. Ешамыз. Алматы Тақта Көпір таксистер ешамыз. Үсен ағамыздың атынан. Ведь многого не надо. Hey! Чтобы быть счастливой. Yeah! Я подарю вам ландыши. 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 Hey! Я подарю вам лили. Желтые, красные, синие. Oh, hey! Я подарю вам ромашки. И айгульки. И Наташке. Я подарю вам все цветы. Навсегда в сердце ты. Дарите женщинам цветы. Без повода и без причины. Ведь многого не надо. Твой мималар ешамыз. Чтобы быть счастливой. Алматы Тақта Көпір таксистер атынан. Үсен ағамызды атынан. Атабек, Атабек, фотограф. Атабек. Чтобы быть счастливой. Я подарю тебе розы. Розы и мимозы. Я подарю тюльпаны. Милые дамы. Я подарю тебе пионы. Пионы. Миллионы. Я подарю тебе жасмины. Без повода и без причины. Жәрі қосыларымызды мархымат. Алматы Тақта Көпір бәрше таксистер атынан. Үсен ағамызды атынан. Шынбайды шаңқытқан балалы шағын. Егілемес, егілемес уақыт қасқағы. Алматы Тақта Көпір бәрше таксистер ешамыз. Атар тасларын. Үсен ағамыздың атынан. Кешегі дос яралар. Бүгін басқаша. Жұлдан жамала. Сынған дүзеле. Наданлар күргейсе. Көпті дүзеле. Жамалар алдында. Жақсы дүзеле. Кешегі көргенімнен. Бүгін басқаша. Басқаша, басқаша. Сіре басқаша. Тілі өзге сөйлейді. Той мималар ешамыз. Үсен ағамыздың атынан. Жамалар бәсінен нәзірім сынар. Сындырмай қоймасау сындырып тұнар. Арзулар армалым көзімді жұмар. Олады сол кезлері бәрі басқаша. Саламат болсын мархымат. Және бәрше таксистер атынан. Үсен ағамыздың атынан. Жай қосылар. Әнің ұрғағым мен түрі-түрі-түрі. Шаңырымды бастайын мен түрі-түрі-түрі. 90-шы жылдары түрі-түрі-түрі. Савар
қанды қасылес достар ешамыз. Әрбір жүрденге салған, осы бірін есте қалған. Көңіл термейді, 18 мен 25 қайтып келмейді. Керек-керек-кетті, көңіл термейді, 18 мен 25 қайтып келмейді. Гитара мен ән шырқап, түрі-түрі-түрі, түнгі таңғы жалғады, түрі-түрі-түрі, сұлуларға жалында. Жәді қосыларымыз бар, ше такси сілер атыран, және де өзен ағамыздың атыран. Жаным деп күлдірім, Алматы тақта көпір такси сілер ешуамыз. Салам, менен салам, мені сен алдама, барам десем барам, сүйдім сені күлдірім. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Алматы тақта көпір таксистер атнаны, Үсен ағамыз атнаны. Кеткен ауыл менен қалам, қостықлар айтады, қара қалпақ балан. Гүлен тұр міне, гүлен тұр дұлан, келмедің сен күнарам. Сұл болып кеткен ауыл менен қалам, қостықлар айтады, қара қалпақ балан. Гүлен тұр міне, гүлен тұр дұлан, келмедің сен күнарам. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Алматы тақта көбір таксистерінің атынаны, Сөн ағамыздың атынаны, ойынзақларымызды дауметтағаның мұрындық баласы, мұрындық қызы Ерназар аға, Нориктің жорасы Атабек Сабыр Алматының атынаны, және де Алматы тақта көбір таксистері Сөн ағамыздың атынаны ешамызан. Жиені есен ешамыз. Алматы тақта көбір таксистері Сөн ағаның атынаны. Жиен Есенің атынаны. Өзің жауын қар. Нөріктің жорасы Атабек Сабыр Алматының атынаны. Сенің қар. Қиялымда сені құшақладым мен. Жеді ернімен сүй алмадым мен. Ол сүй алмадым мен. Мұна мұнайы, мұна мұнайы. Күнде күнде күшенде тұрдайы. Мұна мұнайы, мұна мұнайы. Күләйім досымнан сұрап тұрайы.
seni Şahladım ben Şiyeli yerine Ziyanmadım ben Ziyanmadım ben Mınay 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 Künde künde kışende Zavray Mınay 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 Gülayım dostuna Zavray Жиен Есен атынан, Нөріктің жорасы Атабек, Сабыр Алматтың атынан. Алматы тақты көбір таксистер өшамыз, Үсен ағамыз атынан. Мұнай, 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 күнде-күнде күшенді сұрап тұрай. Мұнай, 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 күләйім досынан сұрап тұрай. Және де қостарымызды дауымет қаламасы мархаматы. МВД, лицей, группа, жора жолдастарының атынан дауымет қаламасы мархаматы ойынзақларымызды. Және де тақта көпірі Алматы таксистері. Үсен ағамыздың атынан ойынзақларды. МВД лицей группа жора жолдастары ешамыз. Лицей группа ешамыз. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли болец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Не нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на бахар. Алматы, так, только бер таксистеры. Ну, рейхтыгатна, ну, архмат. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня. Сын ағамыз атынан өшамыз әне. Ең бұды лицей группаласылары өшамыз. Восьмое чудо света это Море по колено это Легенда дискотека это Луч запад века это Бека, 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 бека Не нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Я не Сунбек Палат, но меня все знают как. Бекана сучит танцы, за ним охотятся папарацци. Бека авторитет. Жәнеде. Когда он шутит. Арсанның жорасы Мұхаметтің атынан. Алматы тақты көбір таксистері Үсен ағамыз атынан. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жоғынып бір бейін. Кеу бала Кольяның атынан. Алматы тақты көбір таксистері Үсен ағаның атынан. Нөрик Диджейдің атынан, Бахидің атынан. Орындыға да азаматтың коллектив атынан. Азаматтың жорасы Мұхаметтің атынан. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай. Жолқынып бір бейлейіп, шаң шығарып ордадай. Сұлу қыздар қайдасың, жүрексіні аңсамай. Алдын жақыт тағайын, қолдарыңа қаншамай. Жүрегіңіз мендесе, қарап тұрмай ендіше. Бейлеңіздер шаршамай, бейлеңіздер шаршамай. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай. Жолқынып бір бейлейіп, шаң шығарып ордадай. Нөріктің класастары өшамыз қане. Нөрик Диджейдің атынан, Бахидің атынан. Алматы тақты көбір таксистері Үсен ағаның атынан. Арсанның жорасы Мұхаметтің атынан. Осы әнге билейік, рахаттанып жанымыз. Мұрындық атасы Азаматтың коллективі өшамыз. Шаттанайық бәріміз, шаттанайық бәріміз. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай. Жолқынып бір билейіп, шаң шығарып ортада. Жігітке күлімдеп, жігіт қызды сүйресін. Көңіліңді байқай, әнді
бәрі тұрып бейлесін Шаршама тек шаршама Аяқ қолың талсадай Жолқынып бір бейлейіп Шаң шығарып ортадай Алматыдан Анвардың атынан және де Иканың Ташкенді коллективі таксист коллективі Алматы Ташкент тойларымен құттықтайды мархамат ешансыны күйеу бала Расул тойларымызбен құттықтайды сол бағдағы қызыл гүлдерден сайлағаным сені Күйеу бала Расул тойларымен құттықтайды Алматы тақта көпір Үсен ағамыз атынан Барадым Сағынарсаң құсығымды Қапа болма сүйген ярыма Сені жаным деген сөздерің даусадым Кетсің де көзіңе жасалып Артыңа қарай алмай Жылама сүйген Алматы тақты көпір таксистері Үсен ағаның атынан ешамыз Кешір мені Кеу бұла Расулдың атынан Қапа болма сүйген ярыңа О, сен аға ешағыз Меканың қарындасы Қазақстаннан Рита тойлармен құттықтайды Алматы тақта көпір таксистері Үсен ағаның атынан және де Doğum etemez Mahmut, toylar toylar kolasın. Мен сені түнде емес күнде ойлайман Ядымда саңау сені ұмыт алмайман Сағынсам көр алмасам қалай шыдайман Қалай қалай шыдайман Қалай қалай шыдайман Мен сені түнде емес күнде ойлайман Ядымда саңау сені ұмыт алмайман Жаныңа бара алмасам қасыңа бара Жасымызда бұра жерге жетіп қалды Ах мені ярым, ах менің жаным Қазақстан, Россия кетіп қалды Мені тастап, Меканың қарындасы Қазақстаннан Рита тойлармен құттықтайды Жасымызда бұра жерге жетіп қалды Ах менің ярым, ах менің ярым Қазақстаннан Ританың атынан Мархамады, ұшамыз әлі Және де қостарымызды Алматы тақта көпір таксистері Үсен ағаның атынан бас қаша Елмұрат ағаның дай ағасы Жарылқасын ағамыз тойларымен құттықтайды Үсен ағамызды атынан өшамыз Сынбайды шаңқытқан балалық шағын Игілемес, игілемес уақыт қасқағы Қасқа айланып атар тасларын Кешеге осы яралар бүгін басқаша Жүріңдан жамалы Алматы тақта көпір таксистері ұшамаса Сен аға тойлармен құттықтайды Елмұрат ағаның дай ағасы Жарылқасын ағамыз атынан
жақсы гүзелер. Кешегі көргенімнен бүгін басқаша. Басқаша, басқаша, сірә басқаша. Тілі өзге сөйлейді, тілі басқаша. Сенен нәзірім сына Сындырмай қоймасау сындырып сына Арзулар армалы көзімді жұма Болады сол кезлері бәрі басқаша Джей Нориктің атынан ажады Күйеу бала Колияның атынан лезгика Арсланның класлас балалары ұшамыз әне Күйеу бала Колияның атынан және де Норик Джей Норик тойларымен құлықлайды Kolyanın atmanı yaşama sana Arslan'ın klasasları yaşama sana Oh hey Yeah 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 Oh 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 Yuvala Kolya toylar memnunluklaydı Arslan'ın klasasları yaşama sana Hey Nurik'in jorası DJ Nurik atmanı Арсланның жорасы Ерланның атынан. Тамам атамыз сана. Арсланның жоралары ұшамыз қана. Ерлан тойлармен құттықтайды. Жорасы Есен тойлармен құттықтайды. Секілді баламызда бір-бірімен дос болар. Менің досым, мен әрке жақтаған. Менің досым, мен өзіңе мақтанам. Достығымның бейік қылған тоғырын. Менің досым барлығынан жақсада. Арсланның жора жолдастары ұшамыз әне. Жорасы Ерлан тойларымен құттықтайды. Және де жорасы Есен тойларыңызбен құттықтайды. Тілеймін шын басыңа бақ қонсын деп. Өмірде тек жақсылықтар болсын деп. Бізді құдай қосқан шығар досым ау Тойлар тойлар боласын Жора жолдастары ұшамыз Менің досым Мен әрке жақтаған Менің досым Мен өзің Нориктің жоралары ұшамыз Достығымның бейік қылған тоғырын Менің досым Барлығынан жақсадам Арсланның жорасы Ерлан атынан Жорасы Есен атынан Менің досым, мен әрке жақтаған Менің досым, мен өзіңе мақтанам Достығымның бейік қылған тоғырын Менің досым, барлығынан жақсадам Менің досым, мен әрке жақтаған Менің досым
Торсынбай Дилфузаның шаңырағы атынаны дауым ет қаламазы. Жиелдер өшамыз әне. Торсынбай Дилфузаның атынаны. Ей, о, Деджей Нори өшамыз әне. О, ей, о, о, жиелдер өшамыз. Торсынбай Дилфузаның атынаны. Сол кешті тойда, дедім бірден анамая. Мейдекен жүрекке айла Қода шағыз мала тая Жиені Торсынбай өшамыз Қода қарай Қода шаға құшақ шая Әй ғарында сесімін қабай Ада Қая Есімін балға диша емес Балқия Құдаша биле екші кел бір пардия Бағытты болуына мен гарантия Балқия Балқия Есімін балға диша емес Балқия Құбаша биле екші кел бір пардия Бағытты болуына мен гарантия Балқия Балқия Жиені Торсынбай Дилфузаның шаңырағы атынаны Ох, әй! Әй, жиелдер өшамыз Балқияғы серінің балдай Махабатқа жүрегім аз Бара жатыр теңеу қалбай Алма мойын қиылдан қаз Сені сүйсе балға дұшаны Сені сүйдім балқия жан Сыйға таттым мен падишаны Танцуй, мадам Балқия Құпаша биле екші кел бір пардия Бақытты болуына мен гарантия Балқия, балқия Бәрше той меймалар өрметіне Жиені Торсынбай Дилфузаның шаңырағы атынаны Хайрана, әй Торсынбай жиені ешамыз Құрдым қалдым айрау Мәкір жаннан айара Туран құлан дұз елі Жабысқан сені жайдана Ашықлар көбайланған Жолықтың сен қайлардан Қарай қойсаң қайырман Қарамасаң ойраман Құрдым қалдым айра Жаннан айара Туран құлан дұз елі Жабысқан сені жайрана Көрдім қалдым айрана Бақыр жаннан айара Туран құлан дұз елі Жабысқан сені жайрана Охер, жиелдер өшамыз әне Торсынбай Дилфузаның атынаны Құстай тауланған, қиялышып сіз байланған Айран, айран, айраным, сүлді жүзген жираным Құрдым қалдым айрау, мәкір жаннан айара Туран құлан дұз елі, шабысқан сен жайрана Құрдым қалдым айрау, мәкір жаннан айара Туран құлан дұз елі, шабысқан сен жайрана Елмұрат ағаның дайысы, Қуандық Светаның шаңырағы атынаны дауым ет қаламыз бар ма? Қарамойын Анна Қожалардың атынаны. Қарамойынлар Анна Қожа ешамыз ғане. Елмұрат ағаның дайысы, Қуандық Светаның шаңырағы атынаны. Құмыр күйір жалын Бағындырып ұялыңға сиғанын Тербетеді шайқа болса бейбәрін Рина, рина, риярын Ду-ду-ду-ду көзі-көзі дескен-дескен Шығыр шақтан жел бол әскен Сол ауаны күнді білі өскен-өскен Шығармай естен Қарамойын атына қожалар ешамас әне Дайысы Қуандық Светаның атынаны Әй! Ол! Естігенде жан сарайың ашылар
Құмытылар шашығының басылар Жабырқасын тағы да бір есен бар Оның арабасы бар Туду-туду көзі-көзі дескен-дескен Шығы шықтан жел болып ескен Сол алыны тыңдап еліп өскен-өскен Шығарма естен Елбір тағаның дайысы Қуандық Светаның шаңарақ атынан Қарамойын Анна қойшалардың атынан Ду-ду-ду-ду көзі-көзі дескен-дескен Шығы шақтан жел болып өскен Сол ауыны тыңдап еліп өскен-өскен Шығарма естен Ду-ду-ду-ду көзі-көзі дескен-дескен Шығы шақтан жел болып өскен Сол ауыны тыңдап еліп өскен-өскен Шығарма естен Арсанның жора жолдастарының атынан Махмат сорулар бойынша қосыларымызды дауым ет қаламыз Махмат Арсанның жора жолдастарының атынан Арсланның жора жолдастарын атынан. Асмандагы айым деген едіңге, гүзәлікке байым деген едіңге. Асмандагы айым деген едіңге, гүзәлікке байым деген едіңге. Жаным, не болды сөйлә. Кулларымда диванада йөрмәй койдың. Дарвазамга кечәләре килмәй койдың. Не болды ярым, не болды сөйлә. Не болды жаным, не болды сөйлә. Нигә инде булгырак кылмай койдың. Нигә инде келәп сөймәй койдың. Арсаннан җора җолдастары тойлар мен кулыклайды. Деген едіңге, қалдырмаген елгіз деген едіңге Яшамайман сенсіз деген едіңге, қалдырмаген елгіз деген едіңге Арсанның жора жолдастарын атынан Қайырларге кетіп қалдың ярым мені ташла, келмайсан Ура-ура-ура-ура янген юрагім білмайсан Ура-ура-ура-ура күйген юрагім сезмайсан Ярым, не болды сөйлә, не болды жаным, не болды сөйлә Юларымда диванады юрмай койдың, дарвазамге кечәләр келмай койдың Не болды ярым, не болды сөйлә, не болды жаным, не болды сөйлә Негенді қолғырақ қылмай койдың, дарвазамге кечәләр келмай койдың Не болды ярым, не болды сөйлә, не болды жаным, не болды сөйлә Негенді қолғырақ қылмай койдың, негенді еркелап сөймай койдың Және де Елмір атағаның дайысы Жарылқасын ағамыз Қарамойынлардың атынан дауым етеміз Елмір атағаның дайысы Жарылқасын ағамыздың атынан Қарамойынлардың атынан ешамыз Өзің жауын тар Ана ауын Мені ойландырар сенің қарың Қиялымда сені құшақладым мен Шеді ернінен сұялмадым мен Қарамойынлар ешамыз Мұна, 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 мұна Күнде-күнде күшенді құрып тұрайын
Мына ай Гүлайым досыңнан сұрап тұрайын. Сезімдерім ене керек баяғдай, сұлсау жаным сенде баяғдай. Ойлағымда сені құшақладым мен, шерде ерліңнен сүйалмадым мен. Мына ай Күнде кішеңнен сұрап тұрайын. Мына ай Гүлайым досыңнан сұрап тұрайын. Елмұрат ағаның дайысы, Жарылқасын ағаның атынаны, қара мойынлардың атынаны. Мына ай Күнде кішеңнен сұрап тұрайын. Мына ай Гүлайым досыңнан сұрап тұрайын. Мына ай Қолларыңнан бір кез жай ішкім келер, сенің менен суретке де түскім келер. Жаныңдағы достарыңда көріп қойсын, ішкім келер сен менен жай ішкім келер. Қолларыңнан бір кез жай ішкім келер, сенің менен суретке де түскім келер. Жаныңдағы достарыңда көріп қойсын, ішкім келер сен мені шай ішкім келер. Сағынаман мен көзлеріңді, сағынаман мен сөзлеріңді. Ұмытпадым жаным, ұмытпадым 90-шы жылдардағы суретіңді. Арсланның жездесі жапасы Тимур Алтынайдың атына. Бір көргеннен көздеріңді естіп қалдым, сол баяғы ауылыңа үзіліп бардым. Тимур Алтынай тойларымен құттықтайды. Сонда да сен жүрегімнен орын алдым. Сағынаман мен көздеріңді, сағынаман мен сөздеріңді. Ұмытпадым жаным, ұмытпадым 90-шы жылдардағы суретіңді. Сағынаман мен көздеріңді, сағынаман мен сөздеріңді. Ұмытпадым жаным, ұмытпадым 90-шы жылдардағы суретіңді. Арсанның жора жолдастарының атынан, Мұхаммедтің атынан дауым етеміз сұраулар бойынша. Бәрше жора жолдас құрбы құрдастардың құрметіне дауым ет қаламыз ойынзақларымыз. Нұриктің жора жолдастарының құрметіне DJ Нұриктің атынан өшамыз. Тойлар құлас. Кашек милер, барба, нагоняем, выпить на сегодня. Ты киллер, убей их за мой счет, отправь их за мой стол. Посылки дикая, упорно делят колесо. Да.
жаңа достарымызды жиені Торсынбайдың атынан Қарақалпақша қостарымыздан шоқ-шоқ қостарымыздан дауым ет қаламыз бар ма? Жиені Торсынбайдың атынан ұшамыз. Жаным деп күлдірам, күндей саған барам. Сенің қабан жоқ қой, салам менен салам. Мені сен алдама, барам десем барам. Сүйдім сені күлдірам. Ауылыңа барып күнде қайтаман. Бұрмадым еге сені жойтаман. Елді саған қандай қосып айтаман. Жиені Торсынбайдың атынан ұшамыз. Сұлық болып кеткен ауыл мен қалап, қосықлар айтады қара қалпақ балам. Гүлленіп тұр міне, гүлленіп тұр далам. Келмедің сен күнарам. Сұлық болып кеткен ауыл мен қалам, қосықлар айтады қара қалпақ балам. Гүлленіп тұр міне, келмедің сен күлнарам. Ауылыңа барып күнде қайтаман. Табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман. Ауылыңа барып күнде қайтаман. Табамадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман. Саламат болсын мархама жәді қосыларымызды бәрше той мималары атынан тойханамызда Қуаныш ағамыз Эльмира жеңгеміздің атынан болсын ажайып қосыларымызды Жасылар бап қосыларымыз Қуаныш ағамыз Эльмира жеңгеміздің атынан inside your trunk. I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, hey. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lumps, check it out, my hump, my hump, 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 hump. Қосыларымызды күйеу бала Колияның атынан дауым ет қаламыз Ахмат. Күйеу бала Колия тойларымен құтықлайды. Байлық тұла даласы, ілім базлар қаласы, қара қалпақ елінде. Мен де руми баласы, ия, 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 ия қалпағым. Менің қара қалпағым, ия, ия, ия қалпағым. Менің қара Құсы шаңарақтың кеу баласы Колияның аптаны Өстім ағу бойында Еш қайғы жоқ ойымда Қосы қайтып елімнің Байрамында тойында Өстім ағу бойында Еш қайғы жоқ ойымда Қосы қайтып елімнің
Кольяның атнаны. Rock and roll, everybody let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow, blow. Hey, yo. Rock it out, rock it out. If you know what we talking about. Burn it up and burn down the house. Half, half, hey. Turn it up and don't turn it down. Here we go shake the ground. Cause everywhere that we go, we bring. Жана де Нориктің класстасы, Нориктің атынан, мархамат ойыншыларымызды, DJ Нориктің атынан ешамыз әне. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Норик, ты класса, Норик, ты матна. Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет один. Кто такой уйти в пути? А, ты чё ли болеть? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бигзат, но все зовут меня. Дик, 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 дик
Фотограф. Фотограф. Восьмое чудо света это. Море по колено это. Легенда дискотека это. Лучший запах века это. Жені Тұрсынбай тойларымен құтықлайды. Рома. Мен ашықала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Мен есім Бекболат, но меня все знают как. Жені Риктің атнаны. Come on, come on.